א גוט מארגן, דאנערשטאג פרשת שמות. אונז האלט מיר שוין סוף וואך פון די ערשטע וואך אין שובבים, און עס גייען מיר יעצט לערנען חק לישראל, תורה נביאים כתובים, מיט א מיט א שטארקייט און מיט א חשק, כאטשיג מיין רוקן טוט מיך געפערליך וויי, נישט וועגן אלטקייט, נאר נעכטן בין איך געווען א גוטע טאטע און איך האב גענומען די קינדער צו סקיען. Don't do that. איך האב געוואלט זיין א גרויסע טאטע. איך האב געזאגט מען גייט גיין פאר די גרויסע mountain. Sure. כ'האב געציטערט אבער. אבער קודם לאמיר גיין צו די קליינע און זיך צוגעוויינען ווילאנג יעדער קען גוט brake ן. יעדער קען שוין גוט brake ן? יא יעדער קען אבער טאטי קען נאכנישט. מאך א פיצא! א פיצא, french fries, ס'איז געפלויגן, איך זאג אייך, אבער וויבאלד כ'בין געווען זייער careful בין איך נישט געפאלן, און כ'האב געזען נאך פינף זעקס מאל איך גיי אויף די קליינע baby one, אונז גייען מיר גיין אויף די, וויאזוי הייסט עס, אויף די, אויף די chair lift, אוה, זעצט מען זיך ארויף אויפן chair lift, א פחד נורא, יעדע פאר מינוט סטאפט עס ווייל איינער אנדערש האט נאכנישט געהעריג זיך אראפגעזעצט. און יעדע מינוט האבן מיר מורא געהאט אראפפאלן. הערשט ביים עק, ביים ענדע, זענען מיר געוואר געווארן אז ס'איז דא א bar וואס מ'קען אראפלייגן, ס'זאל זיין א seat belt, אונז האבן געזיצט אן א seat belt, ווי brave חברה. למעשה זענען מיר אנגעקומען דארטן, דארפן מיר זיך גלייך אויפשטעלן און אראפגליטשן גלייך דארטן מיט די שטעקענעס. א פחד איז אונז געפאלן ווען זענען כמעט געווארן איינגעהאנקעט. און מ'האט אראפגע, גלייך די ערשטע איז א בארג אראפ אזא הו! ביזן ערשטן פאליש, און דו קוקסט אראפ אונטן זעסט א free fall, אונז האבן נישט געוואוסט, פון אונטן ארויף קוקט עס נישט אויס אזוי שרעקעדיג, פון אויבן אראפ, אוי מיין באשעפער, איך קוק אראפ און איך זע ווי מענטשן גרעסערע ווי מיך רוקן זיך אראפ, tumble ען זיך איבער, כ'קוק אויף מיין זון, ער קוקט אויף מיך, ער פרעגט ס'איז דא א וועג וויאזוי מ'קען ארויס chicken ען? זאג איך איך בין מילכיג, נישטא קיין chicken דא, ער פרעגט איינער פון די, excuse me is there a way we can chicken out? You go down here. But how? You go like S, S, W X, Y Z, כ'ווייס נישט ווי, וואס, ווען, אבער מ'גיימער זיין brave. טאטי איז brave, טאטי האט נישט מורא. מען הייבט אן, און איך זאג, איך בין מסביר פאר מיין זון וואס מען דארף טון. האלט זיך אזוי די גאנצע צייט, די פיצא. זאגט איינער, נישט קיין פיצא, א פיצא וועט זיך איינהאנקענען. ענדערשער די back פון די פיס, א V. זאגט מיין זון, דאס איז א פיצא. ניין, פיצא אויף די front. דו מוזט לייגן די pressure אויף די back. Okay? חידוש? מען גייט דאס טון. זאג פאר מיין זון דו גיי קודם ווייל איך וויל פשוט מאכן זיכער דו גייסט אראפ געהעריג, איך וועל ווארטן דא אויבן. און דער בחור וואו דער פיין, ער גייט ביזן עק, ער דרייט זיך רעכטס לינקס, איך זע דעם פיצי פינטעלע ער איז אנגעקומען אונטן. ער קען? No problem. פליט! Stop! איך קען פיצא! נישט דא גארנישט! Okay, לינקס! איך גיי לינקס! א וואנט! איך דריי מיך צוריק, אבער צוריק זע איך ווי איך גיי אריינפליען אין א קינד. איך קען נישט. So at that point האב איך באשלאסן אז איך האב נישט קיין אנדערע ברירה, איך מיך ענדערש מיך ווי דאס קינד, מיין איך נישט דאס קינד איז אומשולדיג, ער גייט אראפ רואיג, איך גיי איך זעה לויט מיין speed אז ס'נישט מעגליך איך זאל עס קענען stop ן, איך type פיצא, גארנישט, ס'איז אלעס פארשפארט, און איך גיי אראפ, איך געב מיר א פאל אראפ, מער ווי א פאל אראפ, א טשעכע פאכע פאכע טשעכע פאכע ווי פאל אראפ, און איך באמערק פלוצלינג אז די שטעקענעס זענען שוין מער נישט אויף מיין פיס. איך דארף יעצט נאכלויפן ביידע שטעקענעס, no problem, בין professional. פראבלעם איז ווען איך לייג אריין איינס, דאס איז געווען די ערשטע געווען זייער גרינג, בין איך ס'האט געסאונד ווי א professional. יעצט ווען איך וויל אריין די צווייטע גליטש איך מיך אראפ, און די אנדערע שטעקן איז אויבן, און איך האב צוויי שטעקענעס אין די האנט, איך האב gloves, מיין גלעזער איז פארהויכט און פארשנייט, און כ'ווייס נישט וואס גייט דא פאר, איך בין אינמיטן, קינדער פון 6 יאר פליען דורך, און דער גרויסער זיידע שטייט אין די זייט, איך שלעך, איין מינוט, ווי די אנדערע, ווי איז די אנדערע, okay, איך זוך מיין fingers, איך טרעף ענדליך מיין צווייטן, איך לייג אים צוריק אראפ, אבער ווען איך לייג אריין גליטש איך מיך נאך אביסל אראפ, און איך הייב אים צוריק, איך גיי זייטיג, ס'איז אויף א steep mountain, איך קען, ווי שטייסטו דא? ממש מיט סייעתא דשמיא מיט אלע תפילות וואס כ'האב געשעפטשעט, ר' חיים זלמן בן ר' משה, שייע בן ר' משה, אלע, ענדליך בין איך אריינגעקראכט, איך אטעם אפ, און דאס מאל בין איך א professional, איך גיי וואו אראפ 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 אראפ, אונטן איז דא אזא אזא דאס, ארויסצוגיין א פיצעלע fence, איך זע bunch מענטשן ווארטן דארט, וואס ווארט עטס דא, איך קום צופרי אין full speed, ויהי ערב ויהי בוקר, יום שנית, אבער דאס מאל נישט סתם זיך אראפגעבויגן, נאר איך האב געבויגן והשתחווי והכרעי אין front פון די גאנצע געמיינדע. איך האב נישט געקענט טרעפן מיין גלעזער, איך האב נישט גארנישט, מיין זון איז מיך געקומען ראטעווען, טאטי דיין גלעזער איז דארטן, ווי? מיין הענט, מיין דאס איז געווען איינגעהאנקערט אין די gate, וואס איז אזא סחורה'נע gate, און מיין שטריימל, מיין קאפל, אלעס איז געווען פון floor, בקיצור. ברוך השם איך בין ארויסגעקומען גאנץ, כמעט אן א פעלער, אבער די נעקסטע מאל זאג איך פאר מיין זון, דו גיי אליינס ווייל איך וויל כאפן א ווידיאו פון דיר. איך בין שוין נישט ארויפגעגאנגען נאכאמאל, ס'איז דא א age limit פאר דעם, דאס האב איך realized. so יעצט האב איך געפערליכע pain, נעכטן האב איך שוין גענומען Epsom salt און געווייקט מיט ארניקע, אבער די אייבערשטער איז א גוטער ער וועט אונז אויסהיילן. אבער גארנישט stop ט אונז נישט פון קומען לערנען די חק. איך האב גענומען א Advil, וואס איך נעם נישט געווענליך, אבער דאס מאל איז געווען מער אזא בחינה פון emergency, און יעצט זענען מיר גרייט דא צו לערנען. היינטיגע sponsor דארף מען פארלערנען, וואס איז געווען די sponsor היינט? Anonymous? אבער איך קען נישט זאגן די ערשטע נאמען, יא? שלמה און ווען איך בין אויפגעוואקסן אלס קינד פלעגט מען זאגן, און פלעגט מען ליינען די מעשה ביכלעך, אין די שטאט קיף האט געוואוינט א איד מיטן נאמען בית. נישט געוואלט זאגן די נעמען, מען זאל נישט כאפן ווער ס'איז. מארגן שיעור. אין emergency, הא? היינט ביסט געווען אויף א גאנצע נאכט? אונז האמיר דא attention שדכנים. מיר האבן בחורים וואס זענען דא וואס זענען עוסק בצרכי ציבור באמונה. און איינער האט מיך מעורר געוועזן היינט אז די שדכנים, וואס איך זאג פאר זיי ווי attention שדכנים, זאגן זיי, נו, אבער ווי, ווי גיי איך? מען גייט צו info at חקלרביואל dot com און שרייבטס אריין דארטן ענקער information און ענקער credentials ווי גרויסע שדכן עטס זענטס, ווייל איך ווייס נישט אויב מען האט גענוג שדכנים דא, אונז דארפן האבן אלע שדכנים, אונז האבן דא קיין עין הרע א שטאב מיט בחורים וואס זענען האבן אלע מעלות, זיי זענען בעלי תורה, יראי שמים, מידות טובות, ווי הייסט עס נאר, וואס נאך האב איך געזאגט פריער? שטארק, שטארק סיי ברוחניות און שטארק בגשמיות, they work out, six packs בלעז, און וואס נאך? זיי זענען אלע גוטע מעלות, אלע מעלות וואס מען קען זיך נאר פארשטעלן, אמת? און זיי זענען שוין, פון זייער זייט זענען זיי שוין גרייט. זיי האבן שוין אלע, האבן זיי שוין מסכים אם ירצה השם, נאך דאס יאר, נאך פאר פורים, קען מען אויססעטן אלע חתונות. אמן! נו, שדכנים מען יאגט ענק צו. okay. די sponsor, איך ווייס נישט וואס איך וואלט זאגן. די היינטיגע sponsor איז די נאמען מיטן שלמה ד'. ער וויל עס זאל זיין anonymous, so יעדער איינער קען יעצט guess ן וועלכע ד'. שלומי דייטש, האסטו געספאנסערט? שלומי דעמביצער, האסטו גע. שלומי דאנציגער, שלומי דאווידאוויטש, שלומי דרעזנער, שלומי. איינער פון די געווען א עכטע, איך זאג נישט ווער, יעצט קענט עטס אלע שלומי'ס call ן און פרעגן צו ער איז עס געווען, שכוח שלומי. און אויך אצינד איז אויך וואס נאכאמאל געוואלט זאגן היינט איז א מורא'דיגע אה. קודם כל האב איך באמערקט לעצטנס, האב איך געזען ערגעץ, אזוי passing, אז ס'איז אוועק א איד וואס האט געהייסן ר' חיים צבי פריימאן, ער פלעגט זיך רופן איש ירושלים, ס'האט מיך געכאפט א פחד ווייל ער, איך קען אים שוין יארן לאנג, און און ער פלעגט זיין א ער פלעגט זיין א א lifeguard אין מונקאטשער קעמפ יארן צוריק, געווען א בחור, ער איז אויפגעוואקסן אין א יעקישע שטוב אין די וואשינגטאן הייטס, און ער האט נאך געוואוינט אין זיין איך געדענק נאך ווען זיין מאמע האט געלעבט און זיין מאמע האט זייער ליב געהאט צו הערן ווי אזוי איך זינג, so ער פלעגט ער פלעגט record ן מיט א tape און ברענגען צו צו זיין מאמע זאל הערן ווי אזוי איך זינג מיין שטעטעלע בעלז, א אידישע מאמע, די אלטע ניגונים, און ער איז געווען א זיסע איד, איך פלעג איך פלעג קומען דארט מיט מיין ווען איך האב געהאט מיין ערשטע קינד האב איך אים גע call ט די ערשטע. כ'האב געהאט מיין קינד, כ'האב גלייך געגעבן א call אים, ער האט עס געדענקט זיין גאנץ לעבן, you call me first! און איך האב אים אלעמאל געזאגט, ער פלעגט ווארטן אויף א hitch אייביג, ער האט נישט געדרייווט, so ער פלעגט ער פלעגט זיך דרייען אין וויליאמסבורג זייער אסאך, פלעגט ווארטן אויף א hitch, זיין וועג אויפן וועג אהיים פון צו מאנסי, איך פלעג אים אויפפיקן, איך פלעג אים אייביג זען דארטן פון דערווייטנס, חיים צבי! ער איז אריינגעקומען האט זיך אזוי געפרייט, so איך בין אריינגעגאנגען צו זיין הויז אפאר מאל, ער איז געווען א הויז, ער איז געווען א, ער האט ליב געהאט nature, זיין גאנצע הויז, די גאנצע די וואנט מיט די דאך איז געווען אנגעפילט מיט pictures פון פייגלעך, פון animals, פון בלומען, פון nature, nature האט ער זייער ליב געהאט, so ער האט נישט געהאט קיין כלים, ער האט אויסגעהאט א גרויסע pictures, ער האט געטראפן א picture, ארויפגעקלעבט אויפן וואנט, דאס איז געווען זיין דעקאר. איז געווען אויך א שטארקע קנאי, ער פלעגט אין די beginning זיין אויף די פראטעסטן אויף די אלע די נטורי קרתא, און איך האב אים פארגעהאלטן, איך האב געזאגט אז דער רבי זכרונו לברכה האט נישט געהאלטן דערוועגן, און איך האב מסביר געווען אפאר זאכן, און ער האט נישט, ער האט נישט ווי מען זאגט, ער איז נישט געווארן, ער איז נישט געווען violent אדער וואס, ער האט עס אויסגעהערט, און ער האט געזאגט אז you know אז עס געפעלט מיר נישט וואס די Israeli government טוט, זאג איך אים איך פארשטיי, ביסט נישט די איינציגסטע, אסאך מענטשן געפעלן נישט, אפילו אסאך ציונים געפעלן נישט וואס זיי טוען, אבער עס איז דא נאך א זאך, עס איז דא די גוים אויף די וועלט וויאזוי זיי קוקן עס אן, און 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 זיי זענען נישט קעגן די מדינה ווייל זיי האבן געלערנט על הגאולה ועל התמורה, אדער ווייל זיי האבן געלערנט ויואל משה, אדער ווייל זיי ווייסן וועגן די שלש שבועות. זיי זענען קעגן די מדינה ווייל זיי האבן פיינט אידן, זיי האבן דיך פיינט, זיי האבן מיך פיינט. Anyways, צום געשמועסט, איינמאל איז ארויסגעקומען ווען אראפאט איז געווארן זיין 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 compound איז געווארן גערעידעט, און מ'האט געטראפן receipts פאר די נטורי קרתא וואס אראפאט האט געצאלט 10,000 דאלער פאר פאר איינע פון די נטורי קרתא אין פון די הויפט נטורי קרתא'ס אין ירושלים, און ס'איז געווען אזויווי א באווייז כאילו איז א געלט זאך דא, so זאג איך אים, וואס פשט אין דעם? 10,000 דאלער געגעבן פאר, און ער נעמט זיך לאכן, זאג איך, וואס לאכסטו? זאגט ער, imagine someone goes to עטרת אברהם and says, do you know the food is so good there? I had string beans. דאס איז א די string beans פאר 10,000 דאלער? סאך מער געלט וואס זיי פלעגן געבן. Anyways, ער האט טאקע, ער איז נישט געגאנגען מער פון דעמאלטס, איך האב נישט געזען מער אויף די pictures פון גיין מער אויף די, אויף די, ווי מען זאגט, די וואס גייען מיט שטריימלעך און מיט flags, מיט פאלעסטינע flags, ער האט דאס קיינמאל נישט געטון. אבער ער איז געווען א אמת'ע, ער איז געווען א עכטע ירא שמים און ער איז געווען א בעל צדקה. ער האט אזוי ליב געהאט ארץ ישראל און ירושלים, so ער האט זיך גערופן איש ירושלים, און ער פלעגט גיין נאך געלט, בייטאג און ביינאכט, נישט פאר זיך. ער האט געהאט געלט אביסל פון ירושה, ער איז געגאנגען נאך געלט, אלע געלט איז געגאנגען, ער האט געהאט איין זאך, ער פלעגט גיין אויף ירושלים צו משפחות און פיקסן ציינער. ער פלעגט צאלן פאר dentists, ער פלעגט אריינקומען צו שטיבער, אין ארץ ישראל איז דא באלאטעס, די floor זענען אלע געמאכט פון שטיינער, און טאמער איינער לויפט נאך א צווייטן, אה, מאך א לאדע פאר די ציין, ס'בלייבט א ציין אראפ, איינס ארויף, איינס אראפ, מה נשמע די ציינער בלייבן פארריקעוועט, און ס'נישטא קיין געלט יעצט גיי fix עס, so ער, דאס איז געווען זיין זאך, ער פלעגט קומען צו שטיבער, צו הייזער, פלעגט אריינקומען 10,000 דאלער אין די האנט אריין, fix די ציינער פאר די קינדער, especially ווען ס'קומט שידוכים, די קינדער האבן נישט געקענט קיין שידוך ווייל א ציין, איין ציין איז געווען אזוי און איינס אזוי, און יעצט וואס טוסטו יעצט מיט אים? ער איז געגאנגען ער האט געצאלט שווערע געלטער פאר די פאר די קינדער, בחורים, ער האט צענדליגער צענדליגער משפחות וואס האבן געלעבט פאר יום טוב פלעגט ער אנקומען, דאס איז געווען זיין גרעסטע שמחה, פלעגט מיך איינער פארציילן, I arrived to the family and I said guess what I have? And I took out 10,000 dollars and you should have seen the smile on their face, האסט געדארפט זען די שמייכל, דאס האט אים געטראגן און געגעבן לעבן, ער פלעגט זינגען שיר המעלות בשוב השם, ער פלעגט מיט אים מכבד זיין, עס געווען אידן אין וויליאמסבורג וואס האבן אים זייער ליב געהאט צו רופן, מ'האט אים געגעבן א מצוה טאנץ, האט זיך זייער געפרייט ווען ער האט באקומען א מצוה טאנץ, האט זיך זייער געפרייט ווען מ'האט אים געגעבן א ברכה אדער בענטשן, און פארן בענטשן האט ער געזאגט שיר המעלות, וויאזוי הייסט עס נאר, שיר ממעמק, וויאזוי? בשיר השם, שירת ציון יענע געקומען, און ער געענדיגט, ער געענדיגט מיט די יעקישע נוסח פון מי ימלא גבורות השם ישמיע כל תהילתם, און ער געווען א זייער א זיסע איד, און איך מיין ער געווען א באהאלטענע צדיק אויך, ווייל ער געווען א עכט א א ערנסטע ערנסטע מענטש, נישט געווען קיין שלעכטע, האט קיינמאל נישט געטשעפעט קיין איד, קיינמאל נישט וויי געטון קיין מענטש, ער איז אוועק יעצט, איך האב עס געהערט, ס'איז געווען א שאק, ער האט נעבעך געזוכט א שידוך ביז לעצטנס האט ער נאך געוואלט חיים צבי פריימאן, איך געדענק נישט, איך ווייס נישט ווי זיין טאטנ'ס נאמען איז, ס'זאל זיין היינט לעילוי נשמתו חיים צבי, חיים צבי, I have your mind here. Okay, אונז זאל מען אים געדענקען לטובה. און אז מען רעדט שוין וועגן דעם, עס האלט שוין 14 מינוט אריין, אבער נעכטן האב איך געזאגט, האב איך באקומען אזויפיל messages פון מענטשן, כ'האב געהערט זאגן דו ספיק'סט זיך וועגן די ערשטע 10 מינוט, דו ביסט נארמאל? ס'איז דא גענוג חק שיעורים אויף די וועלט זאגט מיך איינער. ס'איז דא הערליכע חק שיעורים אויף די וועלט. אונז דארף מען די 10 מינוט, די 10 מינוט געבט אונז חשק פאר די איבעריגע חק שיעור ווייטער. Thank you. So היינט גיימיר גיין מער ווי 10. So יעצט האב איך דערמאנט אזא מעשה. Years ago, איך מיין איך האב שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, איך פלעג ליב האבן און איך האב נאך אלץ ליב, ווען איך פאר אריבער און איך זע אלטע אידישע בית החיים, נישט קיין חילוק ווי די וועלט, איך זע אידישע אותיות, אדער אפילו איך זע נישט קיין צלמים, איך suspect איך שוין אז ס'איז א אידישע בית החיים, איך גיי אריין איך זע any צייכן פון א אידישע בית החיים, איך גיי און זאג קאפיטל תהילים. קען קיינער נישט וויסן. און איך האב שוין געטראפן זייער אסאך וואונדערליכע זאכן אזוי. So years ago, איך רעד פון בערך 26 years ago, בין א בחור, brand new license. וואס טוט א בחור מיט license? פארט רעכטס און פארט לינקס, רעכטס און איך גענומען hitches פון בארא פארק קיין וויליאמסבורג און צוריק. און איך בין דא אין מאנסי, איך פאר ארום, איך בין אויף Haverstraw, אויף די 202, און איך זע Congregation Sons of Israel Cemetery. אריין! גלייך! איך פאר אריין, ס'איז דא מצבות דארט, גרויסע, קליינע, שוין קודש'דיגע. און איך ווייס איין זאך, איך קען שוין אביסל די נוסח. אין יענע צייטן איז געווען אזוי, beloved brother, son, wife, whatever ס'איז געווען, מ'האט אויסגערעכנט דארטן, Ernest גאדינגער, פייוול שמערל בן דוד, ג' ניסן חול המועד פסח, whatever ס'איז געווען, דאס איז געווען די גאנצע זאך. בעלי, אבי, יקירי, ס'איז געווען זייער minimal די טיטלעך, נישט געווען אזוי ווי היינט, גראמען פון די רעכטע זייט און די לינקע זייט זאל שטימען מיט די אותיות, און זכר צדיק וקדוש לברכה לה ה ה ה ה, ס'איז נאכנישט געווען די טיטלעך. אויב ס'איז געשטאנען אמאל ביי איינעם איש תם וישר, איז ער שוין געווען something וואס unbelievable. אויב איז געשטאנען אויף אים עטרת ראשינו, דא רעדט מען פון, בקיצור איך דריי מיך ארום דארט אין בית החיים און איך זע אפאר מצבות, רוב זענען זיצן אזוי מזרח זייט, אפאר זענען ליגן אזוי די זייט, און איך קוק צו נענטער און איך זע שנפטר ביום המר והנ, יום המר והנמהר? איך ווייס נאר יום המר והנמהר, היי יאר! ווען איז דאס געשען יום המר והנמהר? איך קוק צו נענטער יום המר והנמהר, י"ח טבת, י"ט טבת, תרס"ו. און דעמאלטס איז געווען אין די ניענס נאך מיין איך, און איך געב א קוק, wow, ס'גייט באלד זיין 100 יאר, איך מוז געוואר ווערן וואס איז געווען די יום המר והנמהר, און איך זע יום מפולת הבתים, ס'איז דא א נאמען וואס הייסט מפולת הבתים, וועלכע טאג איז יום מפולת הבתים? ס'איז געווען יום הצלה ווייסט מען אונז, יום המר והנמהר איז יום הפולת הבתים, okay, קוק די נעקסטע מצבה אויכעט, שנפטר יום הפולת הבתים י"ט טבת, okay, כ'גיי די נעקסטע, כ'זע נאך איינס, נאך איינס, אלע די זעלבע טאג, דא איז געווען א disaster, איך מוז געוואר ווערן די history, כ'קוק צו, אינמיטן זע איך איינס שטייט דארטן, אה, דארט שטייט שוין יא א גאנצע נוסח מצבה, מורינו ורבינו, אה, דא איז געווען א רב, וואס גייט דא פאר? כ'הייב אן צו ליינען די נוסח און כ'האב goosebumps, ס'איז געווען א איד וואס איז געווען, ער איז געקומען פון רוסלאנד, ער איז געווען א רב, און ער איז געווען א גרויסער תלמיד חכם, און ער איז געזיצן דארט, און ער איז אויך אוועק דעמאלטס. Okay. קודם האב איך געזאגט אפאר קאפיטלעך תהילים דארטן, איך האב גערופן מיין ברודער זכרונו לברכה ר' ברוך יודא, שלום ברוך יודא, בן רבי יוסף מנחם, און צוזאמען האבן מיר אונז אנגעהויבן צו מאכן research, נאכנישט געווען דעמאלטס קיין כלים ווי מען קען מאכן אין איין button research, זענען מיר געפארן צו די library דארטן אין Haverstraw וואס הייסט די King's Daughters Library, מיר גייען אריין צו די King's Daughters Library און זאגן מיר אונז וויל מיר וואר ווערן די צייטונגען פון, אונז האבן געמאכט די calculation, ס'איז אויסגעקומען תרס"ו איז אין ענגליש 5666 די Hebrew date, ס'קומט אויס 1906. 1906 אונז הייבן אן צו מאכן research. זיי האבן אונז געגעבן צייטונגען וואס איז אויף פילם. לייגסט עס אריין אויף א light, און מ'הייבט אן צו זוכן אזוי ווי. יעצט קוקט מען דורך די films, די films, די films, אה! ס'איז געשען א tragedy. ס'איז געווען דעמאלטס א landslide. און די landslide איז געווען וואס איז איינגעפאלן דארט אין הייזער, און דארטן איז אומגעקומען 19 מענטשן, און פון דעם א חלק פון די אידישע community מיט זייער רב. כ'האב אנגעהויבן צו מאכן נאך און נאך research, און כ'האב געוואלט צוזאמשטעלן א גאנצע מעשה אז ביי די 100 יאר זאל מען קענען מאכן עפעס. למעשה האב איך נישט צופיל געטון, איך האב עס פארציילט פאר מענטשן, מענטשן זענען געווען זייער אינטערעסירט, יעדער האט געמאכט זייער אייגענע research, צום סוף יארן שפעטער, כ'ווייס נישט ביי די הונדערט אפשר, אפשר אביסל 101 יאר, איז געווארן באשריבן אין איינע פון די צייטונגען, זיי האבן אביסל מער history, בין איך געגאנגען און כ'האב גערעדט נאכאמאל וועגן דעם, און יעדעס יאר האב איך גענומען דארט אפאר אידן מתפלל זיין ביי די יארצייט. ווען אונז האבן מיר געגרינדעט די ישיבה אין twenty twenty, ס'איז געווען אפאר חדשים נאכדעם וואס איך בין אריינגעקומען דא לערנען ישיבה, איך האב אנגעהויבן צו לערנען דא איז געווען גלייך נאך שבת שבת נחמו, און ס'איז געווען די ווינטער, די ערשטע ווינטער זענען מיר אריין אין דעם בילדינג, אין דעם בנין הישיבה, twenty twenty זענען מיר געגאנגען און אונז זענען געפארן אראפ די גאנצע ישיבה צום צום ציון, די העווערסטאק איז 20 מינוט אוועק פון דא. דא שטייט ביום המר און דא האסטו חיים זאב בן מרדכי שנבלע ונקבר חיים תחת מפולת הבתים ביום המר י"ט טבת. ירא היום אם לא יוי תיי ויוי ז'רייווא נעורויס ימחייך יחדורים ירנני. זענען מיר קומען דא אויפוועקן די אידן און זאגן הגיע הזמן גאולתכם, וועקטס ענק אויף! וועקטס ענק אויף! און איך האב אנגעצו איך האב עס גע post דעמאלטס, ס'איז שוין געווען אביסל מער כלים געוואר צו ווערן, בין איך געוואר געווארן זייער אסאך זאכן. בין איך געוואר געווארן קודם כל אז ס'האט זיך ס'האט זיך אנגעהויבן די די מפלה, די מפולת הבתים פריער, וואס איז געווען דארטן איז געווען אזוי, העווערסטרא איז געווען א hub פאר brick making, מען פלעגט מאכן clay ביים וואסער, מען האט געגראבן clay און מען האט געמאכט bricks, masons, מען האט געמאכט one point three billion bricks אין די יאר 1906, משוגענע number דאס, וויפיל bricks, און מען האט עס אימפארטירט אין די גאנצע וועלט האט מען געשיקט bricks, ס'איז געווען famous, איינע פון די most famous brick making דארטן, און מען האט אנגעהויבן צו באמערקן א crack אין די גאס, און די government האט אנגעהויבן צו ווארענען אז מען זאל נישט מער גראבן, אבער די greedy חברה האבן געזאגט נע מען דארף גראבן. now די גראבן האט מען שוין אנגעהויבן האט מען שוין געגראבן נאך אין די eighteen eighties, אין די eighteen seventies האט מען שוין געגראבן דארטן. אין eighteen eighty seven זענען אנגעקומען א bunch מיט אידן פון יוראפ וואס זיי האבן געהערט ס'איז דא פרנסה, די גאלדענע אמעריקע, זענען געקומען אהין ארבעטן אין די brick factories דארטן. זיי האבן אנגעהויבן צו מאכן שיין פרנסה, און זיי האבן געמאכט יעדן שבת זענען זיך צוזאמגעקומען צו א צווייטנס הויז צו דאווענען. אבער אזוי ווי די קהילה איז געוואקסן אביסל, און ס'איז געווען פראבלעמען מיט כשרות, און ס'איז געווען פראבלעמען מיט אידישקייט, און זיי האבן אנגעהויבן צו האבן קינדער, זיי האבן געוואלט האבן א ערליכע אידישע אויפברענגונג, האבן זיי מייסד געווען איינע פון די ערשטע שולן אין ראקלענד קאונטי דעמאלטס, און אין נייעק איז געווען איינע פון די ערשטע, און דארטן, ס'איז געווען די זעלבע צייט בערך, האט מען, האט מען אין eighteen ninety בערך האט מען מייסד געווען די שול. בני יעקב און בני ישראל, Congregation Sons of יעקב און Congregation Sons of Israel. אין נייעק שטייט נאך אלץ די שול, עס איז היינט ליידער א church, ווייל מ'קען נאך זען מגן דוד אונטער דעם און אויף די צעטל ת נשיאת ת ר whatever ס'איז, זעט מען אויף די אויף די אבן הפינה דארטן. און זיי האבן אין די nineteen sixties האבן זיי פארקויפט דאס פאר א church, און זיי האבן זיך גערוקט אביסל ארויפציר אויף נייעק, ווי עס איז געווארן א גרעסערע בנין וואס שטייט נאך עד היום הזה. אבער אין העווערסטרא האבן זיי אויך געבויט א שול דארטן, בני יעקב, און זיי האבן געזוכט א רב. זענען זיי געגאנגען און זיי האבן אויפגענומען א רב פון רוסלאנד, רבי אלימלך בן רבי מנחם נחום, עכט א חסידישע נאמען, אלימלך טרעפט מען נישט אזוי ביי די, מנחם נחום איז דאך א, איז דאך א רבישע נאמען. so איך ווייס נישט פונקטליך פון וועלכע גזע ער שטאמט און פון וואו ער קומט, מער פון דעם ווייס איך נישט אז ער הייסט, אין ענגליש האט ער געהייסן עדלין, but ס'איז דא, לויט וואס איך האב געמאכט מיין research האב איך געזען ער האט געהייסן איידלשטיין, נאר די אין ענגלאנד, אין אמעריקע האט מען אלעס גע change ט צו מאכן מער ווי מען זאגט זאל עס שטימען דא, האט מען אים גערופן עדלין, עדלסטין, עדלסטין, די סטין האט מען גע drop ט געווארן עדלין, אלימלך עדלין, דער אלימלך איז געווען א יונגערמאנטשיק, א תלמיד חכם, און א ירא שמים, און מען האט געזאגט ער גייט זיין, מען האט אים געדינגען, ער איז געקומען דא, און ער האט גלייך איבערגעדרייט. ער האט געמאכט כשרות, שחיטה, מקווה, דאווענען, מוסדות, ער האט אנגעהויבן גלייך צו רודערן. און נאך אפאר חדשים וואס ער איז דא געווען, קוים איז געווען א יאר אריבערגעגאנגען, און און ס'איז געשען דאס, די tragedy, ווען ס'האט זיך אנגעהויבן, 11 אזייגער איז געווען די ערשטע crack, ס'האט אנגעהויבן צו פאלן זאכן, ס'האט אנגעהויבן צו פאלן אפאר הייזער, און די kerosene lamps, ס'איז נאכנישט געווען קיין lights ווי היינט, די kerosene lamps האבן זיך איבערגעדרייט, ס'האט אנגעהויבן צו מאכן fires, און די fires האבן אנגעהויבן צו ברענען, און ס'האט אנגעהויבן צו געשען eleven twenty נאך א crack, און ס'האט אנגעהויבן צו פאלן נאך, און eleven thirty איז געווען די לעצטע. now in between איז די רב געגאנגען שרייען פאר די עולם מען זאל ארויסגיין פון דארט, יעדער האט נאך געוואלט ראטעווען זייער האב און גוטס. דער רב איז אריינגעלאפן צו זיי און געבעטן, קומטס ארויס פון דא, ס'איז א סכנה, חמירא סכנתא מסירה, קומטס ארויס פון דא. און וויפיל מען האט וויפיל מען האט געבעטן, איז געווען א גרויס חלק טאקע וואס זענען ארויסגעלאפן און געראטעוועט זענען געראטעוועט געווארן. ס'איז יענע נאכט אומגעברענגט געווארן דארטן, כ'מיין 21 הייזער זענען חרוב געגאנגען, און נאר 19, נישט נאר, נאר, נאר מיינט צו זאגן ס'וואלט געווען אסאך מער מענטשן ווען נישט מ'וואלט געשריגן א גאנצע צייט, די רב איז אריין געלאפן צוריק, ער האט צוריק געלאפן, און ער האט גענומען איינעם מיט די האנט און געזאגט קום שוין און געבעטן אזוי, און למעשה איז דעמאלטס איינגעפאלן די גאנצע די last drop, ס'האט איינגעזינקען איינגענומען ס'האט גענומען גאנצעטע טעג צו גראבן און גראבן און טרעפן די bodies, ווען מ'האט געטראפן finally די רב האט מען געטראפן מיט די הענט אזוי ארום א צווייטן וואס ער interlocked, ער פרובירט אים ארויסצושלעפן פון דארטן, און ער איז נעבעך אוועק, ער האט איבערגעלאזט א ווייב, נאר שפעטער בין איך געגאנגען אויף די court papers אדער אינשורענס דעמאלטס, בין איך געטראפן אז זי איז געווען טראגעדיג, און איך עד היום הזה בין איך זייער נייגעריג צו געוואר ווערן ווער דאס קינד איז, ס'איז זייער שווער צו טרעפן ווייל זייער מעגליך אז זי האט חתונה געהאט מיט א צווייטן נאכדעם און זי האט א צווייטן נאמען, גיי ווייס, די קינד האט קיינמאל נישט געקענט זיין טאטן, צו די קינד איז בכלל געבוירן געווארן, איך ווייס נישט גארנישט, אבער דאס האב איך געזען איין זאך אז ער האט זיך מוסר נפש געווען פאר אידן, פאר אידישקייט, און ער זיצט דארט און קיינער ווייסט נישט, פאר 100 יאר האט מען גארנישט געוואוסט וועגן וואס גייט פאר דארטן, און צוביסלעך האב איך עס אנגעהויבן צו רעדן און עס האבן נאך מענטשן גערעדט, היינטיגע צייטן איז יעדעס יאר שוין דא א קבוצה אידן וואס גייען אהין דארטן, און מען איז מתפלל, און אונז זענען געווען מיט די בחורים דארטן, און טאקע יעדער געזען ישועות דארטן, so עס איז ממש דא, ס'איז local, דער עולם איז גרייט מען וועט זיך יעצט אריבער כאפן שנעל און האבן צוריק און פארזעצן ביים שיעור? יא? באמת? okay, ווארטס דא אפאר מינוט, מען גייט אריבערלויפן, מען וועט זאגן אפאר קאפיטלעך תהלים מיטן זינען אן די גאנצן ציבור, און מען וועט פארזעצן מיטן שיעור ווייטער. 120 יאר צוריק דעמאלטס מיט דעם צדיק, אזוי ווי אונז קען זעהן, אינטערעסאנטע זאך, אלע מצבות זענען אויף די זייט, אבער די מצבה פון די רב איז אהער יענע זייט. אזוי האט זיך אנגעהויבן, און מען כאפט זיך אויף די זייט. מען געט א קוק אויף דא. געווען 24 יאר אלט ווען ער איז אוועק א hero, די גאנצע שטאט האט גערעדט פון אים אז וואס ער איז סימבאל פון געטריישאפט, ער איז אוועק צוזאמען מיט דעם איד ר' יהושע הערש וואס מיר זעהן דא דארטן, ער האט אים אנגעכאפט, מ'האט שוין זעהן ביי אלטע אלע בית חיים זעסטו דא שטייט י"ט טבת תרס"ו יום המר, זעסטו יום המר בעת מפולת הבתים, מיר זעהן דא קוק דא האסטו זעהן נאך איינס, ס'איז אויך די זעלבע טאג געווען, דא איז אויך נאך איינער פון די זעלבע טאג. און דא האסטו נאך איינס, דער פריער הערשל, קענסט זען עס שטייט פון די זייט און קענסט זען די אותיות. exactly 120 יאר צוריק היינט האט מען אים באערדיגט, ער איז אוועק שוין אפאר טעג פארדעם, נאר מען האט אים געזוכט, ס'איז גענומען אפאר טעג צו אים צו טרעפן, און אז קוקן דא וועסטו זען די נוסח המצבה וועסטו אויך זען שטייט דא איש רב בחכמה וצעיר לימים, ער איז געווען יונג, ער איז געווען 24 יאר אלט, אבער געווען א ריזיגער תלמיד חכם, וועגן דעם האט מען אים געלאזט ברענגען פון רוסלאנד אהער, לא רבים יחכמו כמוהו, נישט אסאך זענען אזוי קלוג ווי אים, גבר תמים, אן ערליכער מענטש געווען, ימי שני חייו מעט ורעים, ער האט געהאט ווייניג אבער ס'איז נעבעך אוועק יונגערהייט פארשניטן געווארן מארץ רוסיא בא לגור בתוך הבאים, דא זענען געווען immigrants פון די ערשטע immigrants פון Rockland County, און די ערשטע פון די ערשטע קהילות דא פון די eighteen seventies נאך, און ער איז אנגעקומען דא 1906 און 1905 זענען אנגעקומען דא, כדי צו קענען זיין דא רב, כדי די אידן זאלן קענען פירן אידישע שטיבער. לא עלתה לו שנתו מיום נעשה רב לעדתו. ס'איז נישט דורכגעגאנגען קיין יאר ווען נאך געווען א רב דא אין די עדה. כל עין תדמע על אובדן נפש, די גאנצע שטאט האט אים באוויינט, נישט נאר די אידן נאר אפילו די גוים האבן אים באוויינט אלס א hero. נפש יקרה על ידי אסון דורך די accident וואס איז געשען, א אסון נורא, די ביטערע accident אשר קרה להקדוש. הרב ר' אלימלך בן ר' מנחם נחום אשר נבלע וואס איז פארשלינגען געווארן ונקבר און באגראבן געווארן חיים לעבעדיגערהייט תחת מפולת הבתים אונטער די איינגעפאלענע הייזער ביום המר אין די ביטערן טאג י ט טבת תרס"ו לפרט קטן תהא נשמתו צרורה בצרור החיים. זאל מען זאגן א קאפיטל תהילים דא צוזאמען? שיר המעלות אשא עיני אל ההרים מאין יבא עזרי עז אדוני ישמרך מכל רע ישמר נפשך וישמרך מצאתך מעתה ועד עולם. און זעהן האבן אויך די אלע אידן זענען אוועק צוזאמען דא האסטו נאך מענטשן וואס דו קענסט זעהן מפולת הבתים י ח טבת תר"ס מפולת הבתים דא האסטו ס'איז גענומען טעג ווילאנג מ'האט געטראפן די אלע אלע bodies, 19 מענטשן זענען אוועק, דא האסטו זעהן נאך איינס. ישעי' העשל בן ר' אלי' אשר נבלע ונקבר חיים תחת מפולת הבתים ביום המר י ט טבת תרס"ו. אזוי איז די גאנצע קהילה וואס קענסטו זעהן דא וואס האבן זיך מוסר נפש געווען אין די beginning פון די ערשטע immigrants געווען דא, זיי האבן אויפגעבויט א קהילה דא, עס איז געווען פון די ערשטע קהילות אין ראקלענד קאונטי, דא אין נייעק, און צוביסלעך אין ספרינג וואלי, און היינטיגע צייטן קוק וואס פאר איינע פון די גרעסטע, ווי אונזער ישיבה פון די עלטסטע בנינים וואס פון די אמעריקע, וואס מען זיצט און מען לערנט, און די גאנצע וועלט האלט מען מיט די תורה וואס אונז לערנען. And now in a delicate condition. אה, okay. Wow. ס'איז קאלט געווען, אבער ס'האט זיך געלוינט. לאמיר אריינגיין גלייך לערנען יעצט ווייל ס'האט מיר שוין גענוג צייט פארברענגט היינט. לחיים טוב ושלום. Wow, ס'איז א נס. ס'איז שוין קאלט אבער ס'איז נאך אלץ גוט. וואס אנפילן הייס וואסער? Okay, נו, טוט זיך אויס די coats. מ'גייט זיך זעצן לערנען יעצט. שוין, זכותו יגן עלינו, ס'זאל זיין א זכות, און ס'זאל זיין א זכות פאר זיין נשמה, און זכות פאר אונזערע נשמות. און מ'קען קיינמאל נישט וויסן אזא מין צייט. יא, יעדער איז שוין דא? יעדער איז שוין צוריק? יא, perfect, שכוח. Okay, יעצט קען מען אנהייבן צו לערנען. שוין עפעס געטון פאר אידישקייט היינט? Unbelievable. שוין, אזוי ווי וויבאלד עכט, פארוואס איז נישט געווען אזא ריזיגע עולם דארטן יעצט, ווייל די עכטע יארצייט איז ווען די עולם קוקט יעצט די שיעור. און אונז זעמיר שוין אביסל פריער, אבער מ'קען שוין אין די דריי טעג קען מען שוין מתפלל זיין. שוין לאמיר גיין אריין דא. שמות קאפיטל א' פסוק כ"ב, ויצו פרעה לכל עמו, און פרעה האט געהייסן פאר זיין גאנצע פאלק לאמר אזוי צו זאגן, כל הבן הילוד היאורה תשליכוהו, ער האט געזען איין זאך ס'האט נישט געארבעט די trick פון די midwives, ער האט געזען ער האט נישט וועם צו גיין צום טיש, האט ער געהייסן זיין גאנצע פאלק, נישט נאר פאר אים נאר אפילו ער געהייסן אז אלע זאלן זאלן דאס טוען אז וואס כל הבן הילוד יעדעס זון קינד וואס ווערט געבוירן זאגט רש י אף על המצרים אז ער האט עס גוזר געווען אפילו אויף די מצרים זאל גיין און היאורה תשליכוהו זאל אים אריין ווארפן אין טייך אריין וכל הבת און יעדע פרוי יעדע מיידל תחיין זאל מען לאזן לעבן. ופקד פרעה לכל עמו לאמר, כל ברא דאית ילד ליהודאי, אלע אידישע קינדער, דער תרגום זאגט יא אז נאר פאר די אידישע קינדער, בנהרא תרמיניה, זאל מען זיי terminate ן, אריין אין די נהר, אריינווארפן אין די נהר, וכל ברתא תקיימון, זאלן בלייבן לעבן. קאפיטל ב', סדר שמות, פסוק א', וילך איש מבית לוי, ס'איז א מענטש ארויסגעגאנגען פון בית לוי, פון די הויז געזינד פון לוי, א Levite איז ארויסגעגאנגען, ויקח את בת לוי און ער האט גענומען דעם בת לוי, האבן מיר שוין געלערנט אין די זוהר הקדוש, ווען איז געווען? נעכטן? אייערנעכטן? האבן געלערנט אייערנעכטן האבן געלערנט אין זוהר הקדוש אז דאס איז געווען צו ווייזן אז זיי האבן געהאט א זייער א גוטע relationship, הפעם ילוה את אשתו, זיי האבן געהאט א מורא'דיגע גוטע relationship, און דאס וויל די תורה אונז לאזן הערן אז א מאן און ווייב דארפן זיך עכט קענען פארשטיין און זיך ליב האבן איינער דעם צווייטן, און ער האט גענומען דעם בת לוי, און רשי איז שוין מסביר אז דאס איז געווען יוכבד, און ס'איז געווען 130 יאר, און זיי האבן געהאט דאס קינד, אויף דעם שטעלט זיך שוין די גור אריה, אויב ס'איז געשען אזא נס, זי האט געהאט א baby ביי די 130, פארוואס שטייט עס נישט אין די תורה? ביי שרה איז געווען 90 יאר אלט און זיך איבערגעדרייט די נאמען יצחק. נאר וואס דען, זאגט די גור אריה אז אין יענע צייטן איז געווען אזויפיל ניסים, מענטשן האבן געהאט babies זעקס און דאס, ס'איז געווען אזוי ווי ווען ס'איז דא אזויפיל ניסים געפינען זיך, שרייבט מען נישט איין עקסטערע נס, ס'איז געווען א דור פון מיט ניסים, במילא אבער נישט שרייבט מען עס נישט. אנדערע זאגן אנדערע תירוצים אז וילך איש בית לוי ויקח בת לוי איז געווען אין די beginning, און יעצט פארציילט סתם וויאזוי משה איז געבוירן געווארן. ואזל גברא מבית לוי ונסיב ית ברתא דלוי. ותהר האשה ותלד בן, און זי איז געבוירן א יונגעלע. אה-או, וואס געשענט יעצט מיט א זון? ס'איז א פראבלעם יעצט, מ'גייט מוזן יאור ווארפן אריין. ותרא אותו, און זי האט אים געגעבן א קוק אן, כי טוב הוא, אז ער איז ער איז גוט. זאגט שוין, זאגט שוין די בלילה בשמן, זאגט אז אז ער האט געזען זי וויינט נישט, די קינד וויינט נישט, עס איז גוט. א baby וואס איז נישט colicky, אבער ער האט געזען אז זי וויינט נישט, ס'טייטש זי זי behave ט. כי טוב הוא, זאגט רשי, כי טוב הוא שנולד נתמלא, כשנולד נתמלא הבית כולו אורה, אזוי ווי ווען די ווען די חומש אין די beginning שטייט וירא אלקים ויאמר אלקים יהי אור, ווען איז דאס געווען? דינסטאג שנכפלה בו כי טוב, שטייט כי טוב, so דאס מיינט צו זאגן אז געזען כי טוב הוא, געזען אז ס'איז אז ס'איז גוט, ס'איז געווען ליכטיג, ס'איז געווארן ליכטיג די שטוב. ותצפנהו שלשה ירחים, און זי האט אים באהאלטן פאר 3 חדשים. והודיעת אתתא ולידת בר, וחזת, און זי האט געזען, יתיה ארי טב הוא. so, ואטמרתיה תלתא ירחין, פארציילט מען אז דער קדושת יום טוב איז געוואר געווארן אז ער האט געהאט זיין יונגעלע baby, זיין קליינע יונגעל baby וואס האט געהייסן יואל נאכדעם, האט ער, איז ער געוואר געווארן ווען ער האט געלערנט די שטיקל דא. ער האט געהאלטן אינמיטן ולידת בר, וחזת יתיה ארי טב הוא, האט ער געזען ארי טב הוא, נתמלא הבית כולו אורה, ארי טב, ארי טב. מיט דעם האט ער שוין מרמז געווען טייטלבוים, הרב יואל טייטלבוים. שפעטער, שפעטער אין חומש האט געזען שטייט ויואל משה, דארטן האט ער שוין נאכאמאל געזען א רמז, און אז ער איז געוואר געווארן, איך מיין אז די וואך קומט אויס אז ס'איז די birthday פון די רבי זכרונו לברכה. ווען אונז זעמער ווען חבדסקע וואלט מען געהאט אזא יום טוב היינט, די היינטיגע צייטן, איז די רבי'ס יום הולדת. און נאכדעם האט ער נאך געטראפן רמזים אין די פרשה פון יואל. ולא יכלה עוד להצפינו, און ער האט שוין נישט געקענט מער באהאלטן, עס איז שוין געווען צו שטארק, ווייל בעצם איז שוין געווען, זיי האבן געקומען check ן צו די baby איז שוין געבוירן געווארן, but די baby איז געבוירן געווארן ביי 7 חדשים מיין איך, און 7, 8, 9, יא, עפעס געווען דארטן, ער איז געבוירן געווארן ביי 6 טעג און איין טאג, און במילא האט מען עס געקענט באהאלטן פאר נאך 3 חדשים, זיי האבן געמיינט אז די baby איז full term, און ביי די ניינטנטע חודש ווען זיי שוין קומען check ן מ'האט שוין נישט געקענט באהאלטן, ותקח לו, זי גענומען פאר אים תיבת א קאסטן גומא וואס איז געווען פון פומזן האלץ, פומזן האלץ איז אזא גרינגע, די cork, די cork מאכט מען פון די, ס' float און ס'איז לייכט, און ס'איז געווען comfortable אז מ'זאל נישט, ווען ס'האקט אריין ערגעץ זאל עס נישט וויי טון, ס'איז גוט פאר די bumpers. ותחמרה, זי האט עס באשמירט בחמר מיט ליים, בזפת מיט פעך. ותשם בה, זי האט אריינגעלייגט אין איר, אין דעם קעסטל, את הילד דאס קינד, ותשם בסוף, און עס אריינגעלייגט אין די זומפ, סוף, זיפ, זומפ, על שפת היאור אויפן בארטן פון טייך. זאגט שוין רשי אז ער האט געלייגט special אז די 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 material וואס מען האט געלייגט אינעווייניג זאל נישט שמעקן שלעכט, און די דרויסענדיגע איז געווען וואס האט געווען water protective. ולא יכלת עוד לתמורתא ונשאתו ולתביתא דגומא וחבותא בחמורא ובזפתא ושביית בה ית רביא ושביתא ביערא על כיף נהרא ותתצב אחותו מרחוק און זיין שוועסטער האט זיך געשטעלט פון דערווייטנס לדעה צו וויסן מה יעשה לו וואס וועט געטוען ווערן מיט אים. וואס איז זיין שוועסטער געווען אזוי involved? זיין שוועסטער איז געווען, ווי איז זי געהייסן? ווער איז געהייסן די שוועסטער? מרים. געדענקסט אין קראקע איז דא ביי די רמ"א, די רמ"א שול, אין די back פון די רמ"א שול איז דא א בית החיים, דארטן ליגט באגראבן די רמ"א, די רמ"א האט געהאט א ברודער רבי אהרן, זיי ליגן איינס לעבן צווייטן, און לעבן דעם ליגט זייער שוועסטער מרים, און דארט שטייט פה תקברו. שטייט דא מרים אחות משה ואהרן. און so די מרים וואס איז געווען מרים הנביאה, זי ווען די טאטע מאמע האבן זיך אפגעטיילט, האבן זיך אסאך מענטשן אנגעהויבן אפצוטיילן דעמאלטס, ווייל זיי האבן מורא געהאט אז מ'וועט האבן די קינדער און מ'וועט אוועקהאקן די קינדער. האט די שוועסטער געזאגט, טאטי ביסט דאך ערגער, וואס דו טוסט איז נאך ערגער ווי וואס פרעה טוט. ווייל פרעה האט נאר גוזר געווען אז די זכרים זאל מען אוועקווארפן, און דו ביסט גוזר אז מען איז נישט צוזאמען איז נישטא קיין יונגלעך נישט קיין מיידלעך נישטא גארנישט. האט זי זאגן האט ער עס מקבל געווען, וואס איז נאך א מורא'דיגע lesson, אז מען קען הערן פון איינעם אפילו וואס איז יונגער, און זאגן you know what, האסט א point, און זיי זענען צוריק געגאנגען, און נישט נאר ער, אלע אידן זענען צוריק געגאנגען דעמאלטס, און טאקע אזוי איז משה רבינו געבוירן געווארן. און מרים האט געזען דא אז ס'איז געווען א נביא, זי האט געוואלט זען וואס גייט געשען דא, מה יעשה לו, ס'איז דאך א נביא דא, דער יונגעלע איז א special boy, וואס גייט דא געשען, געוואלט וויסן וואס גייט געזיין דא, וואס עבודת החסי מרחוק למידה, צו וויסן מה יתאבד לה, וואס גייט געשען מיט איר. זאגט ישעיה הנביא, קאפיטל כ"ח, פסוק י"ד, לכן, וועגן דעם, שמעו דבר השם אנשי לצון, הערט צו די רייד פונעם אייבערשטן, מענטשן וואס זיי שפעצן אפ, ער שפעצט אפ פון די אלע נביאות, מושלי העם הזה, עטס זאגטס לצנות בדרך די משל פאר די פאלק, אשר בירושלים וואס איז אין ירושלים, כי אמרתם ווייל עטס האט געזאגט כרתנו ברית את מוות, אונז האבן געמאכט א deal מיט טויט, ועם שאול און מיט די גיהנום עשינו חוזה, האבן אונז אויך געמאכט אזעלכע, אונז האבן געמאכט אזא אפמאך אז שוט שוטף כי יעבור לא יבאני, אז אונז אונז האבן גארנישט מיט אים, ער האט גארנישט מיט אונז, טויט גייט נישט קומען צו אונז, גיהנום גייט נישט קומען, אונז האבן גארנישט איינגעלייגט מיט דעם, לא יבאני כי שמנו כזב מחסנו ובשקר נסתרנו. אונז האבן געמאכט די די געצן דינער פאר אונזער באשיצונג, זיי זאלן אונז watch ן, ובשקר נסתרנו, זאגט דער פסוק, זאגט אין שקר, זיי האבן נישט געזאגט אין שקר ווייל זיי האבן געהאלטן, זיי האבן געגלייבט אין עס, אבער דער שקר, און דער פסוק זאגט דער שקר, די אלע די עבודה זרות, נסתרנו, האבן מיר זיך פארזיכערט זיך צו באהאלטן פון שטראף. לכן, וועגן דעם כה אמר אד' ה' אלוקים, הנני יסד בציון אבן, איך וועל שטעלן אין די אין דארטן אין ציון א שטיין, אבן בוחן, פינת יקרת, מסד, מסד המאמין לא יחוש. רשי זאגט אז ס'מיינט צו זאגן משיח, ניין? הנה יסד, ניין ווער האט געזאגט, ערגעץ איינער האט געזאגט דאס איז מיין משיח האט געשטעלט איינער וואס וועט זיין א פעסטע שטיין, יא עס גייט ארויף אויף מלך המשיח, פינת יקרת א טייערע corner א ווינקל שטיין, מסד מסד א באגרינדער א פעסטע יסוד, המאמין לא יחוש דער וואס גלייבט אין ביאת המשיח וועט נישט זאגן זאל ער זיך איילן צו קומען אויב ס'איז אמת אז ער וועט קומען. ושמתי משפט לקב, און איך וועל לייגן א פירונג פון שטראף און יסורים. פאר משיח וועט קומען וועלן זיין אסאך גזירות מיט וועלכע די רשעים וועלן אומקומען, וצדקה למשקלות און די גערעכטיגקייט פאר די צדיקים לויט זייערע, לויט די וועג, למשקלות, משקל, די scale, די scale פון די, פון זייערע גוטע מעשים, ויהי ברד מחסה כזב, און א האגל וועט אויסשארן די פאלשע, מחסה כזב, די פאלשע protection, וסתר מים ישטופו, און די באהעלטעניש, וואס הייסט, זיי האבן זיך, זיי האבן זיך, זיי האבן זיך פארזיכערט אין עבודה זרה, וועלן די וואסערן פארפלייצן, אייבערשטער וועט ברענגען א גרויסע חייל וואס וועט צוברעכן אלע אפגעטער. וכיפה בריתכם את מוות, און עס וועט צעשטערט ווערן ענקער בונד, ענקער so called בונד, מיט וואס עטס האט געמאכט מיט טויט, עס וועט נישט קומען, אוי וועט עס קומען. וחזיתכם את שאול לא תקום, און ענקער חזיון, ענקער אפמאך מיט די גיהנום, מיט די קבר, וועט אויך נישט בלייבן שטיין. שוט שוטף כי יעבור, עס וועט ארומגיין א מכה אויף דער וועלט והייתם לו למרמס, און וועט זיין צו דעם א צוטרעטונג. זאגט רבי שלמה המלך אין משלי, דרך אויל ישר בעיניו, דער וועג פון נאר איז גלייך אין זיינע אויגן, ער פרעגט נישט קיין עצות, ער ער האלט זיך פאר א קלוגער, און ער ער וואס ער זאגט נאר דאס that that matters, ער קען נישט הערן פון א צווייטן, אבער ושומע לעצה, איינער וואס קען יא צוהערן צו א צווייטן, חכם איז א חכם, וואס מיינט זאגן אפילו ער האט פול מיט חכמה, העט ער וועלן הערן פון א צווייטן וואס יענער האט צו זאגן, און ער העט עס accept ן, און ער אפילו ווען ער טוט פאר זיך אליינס, ווען ער פאר יענעם האט ער געגעבן עצות, זיכער, אבער פאר קומט זיך אליינס, א מענטש קען ווערן blinded ווען ער טראכט פון זיך אליינס, העט ער יא פרעגן א צווייטן וואס צו טון, און דאס איז א חכם. אויל ביום היוודע, די זעלבע טאג וואס אדם הראשון איז באשאפן געווארן, איז געוואר געווארן ביום יענער געוואר געווארן זיין זינד, היוודע כעסו, וכוסה כולן ערום, און דער אייבערשטער וואס איז קלוג האט פארדעקט זיין שאנד און עס איז אפגעשטופט געווארן אויף 1000 יאר. וואס טייטש? עס איז א טאג פאר די אייבערשטער, כאלף שנה בעיניך כיום אתמול. יפיח אמונה יגיד צדק, דער וואס רעדט מיט אמונה, דער וואס וועט זאגן, דער וועט זאגן ריכטיגע justice, עדות, ועד שקרים מרמה, און דער וואס איז געוואוינט צו פאלשע עדות, דער איז א פאלש, צו פאלשקייט, דער איז א פאלשע עדות. יש בוטה כמדקה את חרב, ס'איז דא רייד וואס שטעכן ווי א שטאך פון א שווערד, וואס דאס איז לשון הרע און רכילות, וואס די צונג ווערט אזוי ווי א שווערד, ולשון חכמים מרפא. אבער די רייד פון חכמים וואס מאכט שלום צווישן מענטשן, און דאס איז therapy, דאס איז מרפא, ס'איז healing. שפת אמת תכון לעד, אמת'ע רייד שטייען אויף אייביג, און דו קענסט אפילו 100 יאר ארום קענסטו פרעגן וועגן דעם און ס'וועט נאך אלץ זיין אמת'דיג, און 1000 יאר וועט עס נאך אמת'דיג, ווייל אמת איז איז בעצם איז ביי אייביג בלייבט עס בלייבט עס אמת. ואי ועד ארגיע לשון שקר, און ביז א סעקונדע האלט אן א פאלשע צונג, מען ווערט גלייך געוואר די שקר, און אזוי ווי צום שוין געזאגט אז די ווארט אמת שטייט אויף פיס, די אלף האט צוויי פיס, די מ' האט א בית, די ת' האט צוויי פיס, עס איז stable, ס'בלייבט דא. שקר, די שין האט איין point, די קוף האט איין point, די ריש האט איין point, ס'וואקלט זיך ארום, ס'קען נישט בלייבן צו לאנג. זאגט די הייליגע משנה, זבחים פרק י"ג, אונז גייען מיר גיין דא יעצט, וויפיל משניות האבן אונז דא? oh wow, מען מישט אסאך. נישט קיין סאך, אכט משניות. so, דא גייען מיר יעצט רעדן וועגן אויב איינער וועט שעכטן א קרבן נישט אין בית המקדש, וואס הייסט מען דארף עכט שעכטן אין בית המקדש? דאס הייסט נישט אין בית המקדש מיינט צו זאגן נישט אין די מחנה, אדער ער וועט ארויפברענגען די קרבן אויסער די הויף פון בית המקדש, קומט אים כרת. אויב מען טוט א עבירה במזיד קומט מען כרת, אויב מען טוט בשוגג דארף מען ברענגען א קרבן חטאת. לערנט די משנה דא אז די שעכטן און מקטיר זיין הייסן צוויי אנדערע עבירות, ווייל די פסוק זאגט אשר ישחט און אשר יעלה, זעט מען אז ס'איז דא צוויי מיני זאכן, so אויב טוט מען ביידע בשוגג צוזאמען אפילו עס איז געווען בהעלם אחת, א טאמער אינמיטן צווישן שעכטן און מקטיר זיין איז ער נישט געוואר געווארן אז ער האט געטון עבירה אינמיטן שעכטן דארף ער ברענגען צוויי קרבנות חטאת. so די בית המקדש הויף גייט מען אנרופן עזרה, און די חוץ פון בית המקדש הויף ווערט מען אנגערופן חוץ פון די עזרה. און עליה, ארויפברענגען הייסט מקטיר זיין, פארברענען אויף א מזבח אדער אויף א שטיין, די אימורים, די פעט טיילן פון די קרבנות, אדער די פלייש און די פעט טיילן פון א קרבן עולה. so זאג מיר, זאגט די משנה, משנה א', השוחט והמעלה בחוץ, איינער שעכט און ער ברענגט ארויף, טייטש ער מקטיר די קרבן אויפן מזבח, בחוץ, אינדרויסן פון בית המקדש, אינדרויסן פון די עזרה, חייב על השחיטה וחייב על העליה. האט ער האט ער א חיוב סיי פארן שעכטן סיי פארן מקריב זיין. רבי יוסי הגלילי אומר, שחט בפנים והעלה בחוץ. ער האט געשאכטן א קרבן אינעווייניג אין די עזרה און מקטיר געווען אינדרויסן, חייב, איז ער חייב פאר די מקטיר זיין, אבער אויב שחט בחוץ והעלה בחוץ, פטור, איז ער פטור פאר די מקטיר זיין, שלא העלה בחוץ אלא דבר פסול. אמרו לו, האבן חכמים געזאגט צו רבי יוסי הגלילי, אף השוחט בפנים ומעלה בחוץ, אויך ווער ס'שעכט אינעווייניג און איז מקטיר אינדרויסן, כיוון שהוציא פסלו, אזוי ווי ער האט ארויסגעברענגט די קרבן אינדרויסן האט ער שוין האט ער זיך שוין גע'פסל'ט. משנה בית, טמא שאכל בין קודש טמא, אויב א טמא'נע מענטש האט געגעסן א קרבן any זאך פון די קרבן, בין קודש טמא, סיי געגעסן א קרבן זאך וואס איז טמא געווארן, בין קודש טהור, סיי געגעסן א קרבן זאך וואס איז טהור, חייב איז ער חייב. רבי יוסי הגלילי אומר, טמא שאכל טהור, חייב, וטמא שאכל טמא, פטור, שלא אכל אלא דבר טמא. האט ער געגעסן נאר א טמא'נע זאך, און פאר א טמא'נע זאך קומט נישט קיין כרת. אמר לו, האבן חכמים געזאגט צו אים, אף טמא שאכל טהור, כיוון שנגע בו טמא איז ער געווארן טמא, וטהור שאכל טמא, פטור, שאינו חייב אלא על טומאת הגוף. משנה ג', חומר בשחיטה מבעליה, ס'דא זאכן וואס איז דא א גרעסערע חומרא, הארבער, א הארבער פון א שחיטה פון עליה, און ביי עליה בשחיטה איז דא א הארבער זאך וואס האט ביי עליה פון שחיטה. חומר בשחיטה איז וואס שהשוחט להדיוט, אז איינער שעכט א קרבן אינדרויסן פון די עזרה להדיוט פאר א מענטש'ס וועגן, און נישט, ער האט נישט אינזין געהאט פאר'ן אייבערשטן, חייב, איז ער חייב בכרת ביי א מזיד און א קרבן בשוגג. והמעלה להדיוט, און אויב איינער איז מקטיר פאר א מענטש'ס וועגן, נישט פאר'ן אייבערשטן, פטור איז ער פטור. חומר בעליה, ס'איז דא א הארבערע זאך ביי מקטיר זיין, באוואוסט, שניים שאחזו בסכין ושחטו, אויב צוויי מענטשן האבן געהאלטן א מעסער און געשחטן, פטורים זענען פטור. אחזו באבר והעלוהו, אויב זיי האבן אנגעכאפט איין אבר פון די קרבן און האבן עס צוזאמען מקטיר געווען, חייבין זענען זיי חייב. העלה, אויב איינער האט מקטיר געווען אינדרויסן פון די עזרה, וחזר והעלה, נאכדעם האט ער עס נאכאמאל מקטיר געווען בשוגג א שטיקל פון די זעלבע קרבן, און ער איז געוואר געווארן, וחזר והעלה, און עס נאכאמאל מקטיר געווען, בשוגג, חייב על כל עליה ועליה, איז ער מחויב יעדעס מאל מקריב זיין, דברי רבי שמעון, רבי יוסי אומר אינו חייב אלא אחת, ואינו חייב עד שיעלה לראש המזבח, רבי שמעון אומר אפילו העלה על הסלע, אפילו ער האט מקטיר געווען די קרבן אויף א פעלזן שטיין או על אבן אדער אויף א שטיין אינדרויסן פון די עזרה, חייב זה חייב. משנה ד'. אחד קדשים כשרים ואחד קדשים פסולים שהיו פסולים בקודש, וואס זענען פסול געווארן שוין פון אין הייליגקייט והקריבן בחוץ, חייב. המעלה כזית איינער מקטיר א כזית מן העולה מן המאירים בחוץ, חייב איז חייב. הקומץ והלבונה, א קומץ איז די די כהן נעמט אראפ פון א מנחה א מעהל קרבן, והלבונה און די לבונה בשמים וואס די כהן נעמט ביי מנחת נדבה איז ער מקטיר אויפן מזבח, והקטורת איז די קטורת בשמים וואס מען מקטיר א חלק אינדערפרי און א חלק נאכמיטאג, בין הערבים בבוקר ובין הערבים, יא, און מנחת כהנים, און די מנחה וואס א כהן ברענגט, און מנחת כהן המשיח, די מנחה וואס א כהן גדול וואס ברענגט, און מנחת נסכים, די נסכים מנחה, שהקריב מאחד מהן כזית בחוץ, חייב זה חייב. רבי אלעזר פוטר עד שהקריב את כולו, נאר מקטיר געווען די גאנצע, די גאנצע קומץ, די גאנצע לבונה בשמים, די גאנצע מנחה פון כהן, אזוי ווייטער. וכולן שהקריב בפנים, ושיער בהן כזית והקריב בחוץ, חייב. וכולן שחסר כל שהן, אויב ס'געפעלט פון זיי א טראפ אפילו עפעס, והקריבן בחוץ, און ס'מקטיר געווען אינדרויסן, פטור זה פטור. משנה ה', המקריב קדשים ומיניהם בחוץ, חייב. מנחה שלא נקמצו, א מנחה וואס האט נישט אראפגענומען פון אים א קומץ, והקריב בחוץ, פטור זה פטור. קמצה וחזר קמצה לתוכה, והקריב בחוץ, חייב. משנה ו', הקומץ והלבונה שהקריב את אחד מהם בחוץ, חייב זה חייב. רבי אלעזר פוטר עד שיקריב את השני, אחד בפנים ואחד בחוץ, חייב. שני בזיכי לבונה, די צוויי לעפל פון די לבונה וואס מען ברענגט יעדן שבת מיט די לחם הפנים, די לחם הפנים איז געווען 12 חלות, ווען מען איז מקטיר די צוויי לעפל לבונה בשמים מעגן די כהנים עסן די לחם הפנים חלות. שהקריב את אחד מהם בחוץ, אויב מען האט איינער פון זיי איין לעפל מקטיר געווען אינדרויסן, חייב איז מען חייב, רבי אלעזר פוטר עד שיקריב את השני, נאר אויב מען איז מקטיר די צווייטע לעפל, ווען ער האלט אז זיי זענען, ווייל ער האלט אז ביידע לעפלעך זענען איין זאך. אחד בפנים ואחד בחוץ, חייב. הזורק מקצת דמים בחוץ, חייב. רבי אלעזר אומר אף המנסך מים חג בחג, איינער גיסט ניסוך המים אין סוכות בחוץ אינדרויסן פון די עזרה, חייב. רבי נחמיה אומר שיורי הדם שהקריבן בחוץ, חייב. משנה ז', המולק את העוף בפנים, איינער איז מולק, מולק איז מען שטעכט אריין מיט די נאגל, מיט די נעגל אזוי די גענאק פון א קרבן עוף, אינעווייניג די עזרה והעלה בחוץ, און נאכדעם איז ער מקטיר אינדרויסן, חייב. מולק בחוץ והעלה בחוץ, פטור. השוחט את העוף בפנים והעלה בחוץ, פטור. שוחט בחוץ והעלה בחוץ, חייב. נמצא, קומט אויס, דרך הכשרה מבפנים, די וועג וועלכע די קרבן ווערט כשר איז צוגעגרייט אינעווייניג אין די עזרה דורך א מולק זיין, פטורו בחוץ, איז מען דערויף פטור אינדרויסן, דרך הכשרה בחוץ, די וועג וועלכע די ווערט כשר אינדרויסן, אויסער די עזרה, דורך שעכטן, פטורו בפנים, איז מען פטור אויב מען האט צו טון אינעווייניג. רבי שמעון אומר, כל שחייבין עליו בחוץ, חייבין חייבין אויך כיוצא בו בפנים, שעלי' בחוץ, חוץ מן השוחט בפנים ומעלה בחוץ. משנה ח', החטאת שקיבל דמים בכוס אחד, נתן בחוץ וחזר ונתן בפנים. בפנים, אדער צוערשט פון אדער אינעווייניג אין די עזרה, וחזר ונתן בחוץ, און נאכדעם האט ער געשפריצט אינדרויסן, אינדרויסן פון די עזרה, חייב איז חייב, שכולו ראוי לבא בפנים, ווייל אלעס קען מען אינעווייניג שפריצן. קיבל דמים בשני כוסות, נתן שנים בפנים, פטור. שנים בחוץ, חייב. אחד בפנים ואחד בחוץ, פטור. אחד בחוץ ואחד בפנים, חייב על החיצון והפנימי מכפר. למה הדבר דומה למפריש חטאתו, איינער וואס איז מחיוב צו ברענגען א קרבן חטאת, און האט אפגעשיידט א בהמה פאר זיין קרבן חטאת, ואבדה, און די בהמה איז פארלוירן געווארן, והפריש אחריה תחתיה, און האט אפגעשיידט א אנדערע, און נאכדעם, ואחר כך נמצאת הראשונה, אה, מען האט עס געטראפן, והרי שתיהן עומדות, און ביידע בהמות שטייען, איז לויט דין קען ער מקריב זיין פאר זיין קרבן חטאת וועלכע פון זיי ער וויל, שחט שתיים בפנים פטור, שחט שתיים בחוץ חייב, אחת בפנים ואחת בחוץ איז פטור, אחת בחוץ ואחת בפנים חייב על החיצונים, והפנימיות מכפרת, און ס'ארבעט ווי א כפרה. כשם שדמים פוטר את בשרו כך הוא פוטר את בשר חברתו. פארשטאנען? ס'מען מיר נישט פארשטיין, ס'איז okay. ווער ס'וויל עס פארשטיין זאל אריינקוקן אינעווייניג און עס געהעריג דורך לערנען, נישט אזוי ווי איך האב עס יעצט געזאגט, און ווער ס'וויל האבן סתם די זכות, מה עשו שמינו לחמו, מ'האט געזאגט די אותיות פון משנה, ס'איז אויך א טובה פאר די נשמות, און ממילא האט מען יוצא געווען מיט דעם. אבער כדי צו לערנען און פארשטיין דארף מען אינעווייניג דורכגיין די סוגיא ווי עס דארף צו זיין. זאגט די גמרא יעצט, זבחים דף קי"ח עמוד ב', כי אתא רב דימי אמר רבי, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר רבי האט ער געזאגט אין נאמען פון רבי אזוי, בשלושה מקומות שרתה שכינה על ישראל, אין דריי פלעצער האט די שכינה גערוהט אויף די אידן, בשילה, ונוב וגבעון ובית עולמים, אין שילה, אין נוב וגבעון און אין בית המקדש, ובכולן לא שרתה אלא בחלק בנימין, אין אלע פלעצער איז געווען א חלק פון שבט בנימין שנאמר וואס שטייט חופף עליו כל היום, די אייבערשטער באדעקט אויף אים א גאנצן טאג, די אייבערשטער מאכט רוען די שכינה אויף דעם שבט בנימין, לערנען מיר כל חפיפות לא יהי' אלא בחלקו של בנימין, אלע רואיגן פון די שכינה איבער די אידן זאל זיין א חלק פון שבט בנימין. כי אזל אביי אמרה קמיה דרב יוסף, ווען אביי איז געקומען האט ער דאס איבערגעזאגט פאר רב יוסף, אמר רב יוסף חד ברא הוה ליה לחיילא, חיילא דער טאטע פון אביי האט נאר געהאט איין זון, ולא מיתקן און איז נישט אינגאנצן גערעכט. והא כתיב שטייט דאך ויטוש את משכן שילה, דער אייבערשטער פארלאזט די משכן שילה כתיב, און ס'שטייט גלייך נאכדעם אינעם פסוק וימאס באוהל יוסף ובשבט אפרים לא בחר, דער אייבערשטער פארמיאוסט די געצעלט פון יוסף און די שבט אפרים האט ער נישט אויסדערוועלט, זעהט מען דאך אז משכן שילה איז געווען אין חלק פון שבט יוסף נישט פון בנימין. אמר רב אדא מאי קא קשיא ליה, וואס איז רב יוסף אזוי שווער געווען פון די פסוקים? דילמא, שכינה בחלק בנימין וסנהדרין גדולה בחלק יוסף. די שכינה איז טאקע געווען אין חלק פון שבט בנימין, און סנהדרין גדולה איז געווען אין חלק פון שבט יוסף. און מיט די מציון אין בית עולמים, מיר טרעפן אין בית המקדש, די שכינה בחלק של בנימין, וסנהדרין בחלק יהודה, און ס'איז געווען, און די סנהדרין געווען אין חלק פון יהודה, אמר ליה, האט רבי יוסף געזאגט, הכי השתא, איז נישט קיין פארגלייך פון שילה צום בית המקדש, התם איז ס'איז נישט גלייך פון שילה צום בית המקדש, התם מקרבין נחלות גבי הדדי, דארט ביי די בית המקדש זענען די חלקים פון די שבטים געווען נאנט איינס צום צווייטן, האט טאקע געקענט זיין אז די שכינה איז געווען אין בנימין'ס חלקה, און די סנהדרין זענען געווען אין חלק פון שבט יהודה. הכא מי מקרבין, אבער משכן שילה איז דא די חלקים פון שבט יוסף און בנימין וואס זענען געווען אזוי נאנט איינער מיטן צווייטן, אז מ'זאל קענען זאגן אז די שכינה איז זיין חלק פון שבט בנימין, און ס'זאל אויך זיין לעבן דעם חלק פון שבט יוסף, האט אים רב אדא געענטפערט, הכא נמי מקרבין, ביי די משכן שילה זענען אויך די גרעניצן פון די שבטים זענען געווען נאנט איינס צום צווייטן, כדאמר רבי חנינא בן חנינא, רבי חנינא בן חנינא האט געזאגט אז רצועה היתה יוצאת מחלקו של יהודה, ס'איז געווען א strip וואס איז ארויסגעגאנגען פון די חלק פון יהודה ונכנס לחלקו של בנימין, און אריינגעצויגן אין חלק פון בנימין, ובה היה מזבח בנוי, די מזבח אונטער די מזבח'ס property איז געווען א חלק פון בנימין, וואס איז געווען אינעווייניג אינמיטן די חלק פון שבט יהודה, דארט איז געווען געבויט בית די והיה בנימין הצדיק מצטער עליה לבלע, בנימין הצדיק געהאט צער דערויף, ער האט געוואלט איינשלינגען די שטיקל ערד אין זיין חלק, הכא נמי, אזוי אויך געווען מיט די משכן שילה, רצועה היתה יוצאת מחלקו של יוסף לחלקו של בנימין, והיינו דכתיב דא שטייט תען השילוה, בנימין זיפצט אויף דעם, ס'איז א שטיקל ערד פון שבט יוסף געפינט זיך אריינגעצויגן אין זיין חלק ערד אין שילה. זאגט די גמרא, כתנאי, די פשט פון פסוק חופף עליו כל היום איז דא מחלוקת אין תנאים. איין תנא האלט חופף עליו די אייבערשטער באדעקט אים זה מקדש ראשון, דאס דאס מיינט צו זאגן די ערשטע בית המקדש, כל היום מיינט צו זאגן זה מקדש שני, די צווייטע בית המקדש, ובין כתפיו שכן, דאס רעדט מען פון אלע ימות המשיח, רבי אומר, רבי זאגט חופף עליו מיינט צו זאגן עולם הזה, כל היום מיינט צו זאגן אלע ימות המשיח, ובין כתפיו שכן, זה העולם הבא, זה די נעקסטע וועלט. זאגט דער זוהר הקדוש, שמות חלק ב', דף כ עמוד ב', ומשה היה רועה את צאן יתרו חותנו כהן מדין, משה האט געפאשעט יתרו'ס שעפעלעך, יתרו איז געווען זיין שווער און איז געווען אויך די כהן מדין, די priest פון מדין. זאגט רבי חייא פתח ואמר, רבי חייא האט אנגעהויבן אזוי צו זאגן, אין תהילים אין כ"ג זאגט מען מזמור לדוד, השם רועי לא אחסר. כלומר, השם רועי, דער אייבערשטער איז מיין שפייזער, אבער נישט נאר מיין שפייזער, ער איז נאך אויך, ער איז מיין פאסטוכער. ער מאכט זיכער אז איך בין זאט און איך האב אלעס וואס איך דארף האבן, ער נעמט care פון מיך. השם הרועה שלי, דער אייבערשטער וואס איז מיין פאסטוכער, איז וואס הייסט איז מיין פאסטוכער? ער איז געגליכן צו א פאסטוכער. מה הרועה מנהיג את הצאן, אזוי ווי א פאסטוכער וואס איז זיין דזשאב? ער פירט זיינע שעפעלעך, ומוליכם למרעה טוב און ער פירט אים אז ווי ער גייט זאל זיין גוטע פאשע, ער זאל קענען פאשענען. למרעה שמן, אין א פלאץ ווי ס'איז דא פעטע עסן ווי מ'קען זיך באזעטיגן. במקום נחלי מים, א פלאץ ווי עס איז דא וואסערן מ'זאל קענען טרינקען און דארט ווי די גראז וואקסן גוט. מיישר הליכותן, ער מאכט זיי גראד זייער וועג, בצדק ובמשפט, מיט justice, און ער מאכט זיכער אז יעדער איינער האט האט וואס ער דארף צו האבן. אף הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער איז אויך אזא מין רועה, כתיב וואס שטייט בנאות דשא ירביצני, מיט די שיינקייט פון די גראז טוט ער אונז הארן, על מי מנוחות ינהלני, אויף רואיגע וואסערן פירט ער אונז, נפשי ישובב, ווייל מיין נפש קען זיך אויך וואקלען. אמר רבי אמר רבי יוסף, האט רבי יוסף געזאגט, דרך הרועה לנהוג בצדק את צאנו, די וועג פון דער פאסטוכער איז צו פירן מיט משפט, מיט צדק, מיט זיין justice זיינע שעפעלעך, להרחיקם מן הגזל, אז זיי צו דערווייטערן פון גזל, ס'איז דא פאסטוכערס וואס זיי care ן נישט, זיי שיקן ארום, זיי זעצן זיך אראפ און זיי chill ן אויף זייער device, זיי לאזן די פאסטוכערס טון, but א גוטע פאסטוכער איז א גאנצע צייט focus ט ער אז יעדע שעפעלע זאל האבן וואס ער דארף צו האבן, להרחיקם מן הגזל, ער זאל נישט דארפן צוקומען פון קיין גזל, זאל האבן פון זיך אליינס, להנהיגם במישור, ער זאל זיך פירן ווי עס דארף צו זיין, והשבר בידו שלא יטה ימין ושמאל, און זיי האבן אין די האנט א רוט וואס ער זאל מאכן זיכער אז זיי גייען נישט אוועק פון דרך, זיי גייען נישט אראפ רעכטס אדער לינקס, דאס מיינט צו זאגן אז א רוט מיינט צו זאגן צוויי זאכן, א רוט קען מיינען א א זאך וואס איז וואס איז מוסר'ט, א שבט מוסר, וואס מיינט צו זאגן ס'פאטשט, נאכדעם קען זיין א רוט שבטך ומשענתך, וואס איז לאנד אונטער, support, איינער דארף מיין שטעקן, support מען אים, לייגט אזוי ווי איך נעכטן ביי די ביי די דעיס האב איך גענוצט די שטעקן עס זיך אויפצוהייבן אזוי, so די שטעקן איז די שבט די רוט קען זיין שלא יטו ימין ושמאל אז ס'זאל זיין אין focus, ס'זאל זיין אין line. כך הקדוש ברוך הוא איז אויך דער אייבערשטער רועה את ישראל, ער פאשעט, ער פירט די אידן, להנהיגם, זיי צו פירן במישור, אין גראדע וועגן, ובכל עת השבט בידו, און אייביג האט ער זיין זיין שבט אין האנט, שלא יטו ימין ושמאל, זאל זיך נישט אוועקדרייען פון וועג. דבר אחר, נאך א וועג, נאך א פשט איז אזוי. משה היה רועה. אמר רבי יוסי האט רבי יוסי געזאגט אזוי, תדע לך זאלסטו וויסן, שכל זמן שהרועה חכם, ווילאנג דער פאסטוכער איז א חכם, לנהל את צאנו, צו פירן זיינע שעף, הוא מוכן לקבל עול מלכות שמים. א פאסטוכער וואס איז א קלוגער, וואס ער ווייסט אז ער ווייסט וויאזוי מען פירט די שעפעלעך, אזא איינער קען מקבל זיין עול מלכות שמים ווייל ער ווייסט אז דאס איז נאר לטובתו. ואם הרועה שוטה, ער ווייסט אזוי, אז כאטשיג ס'איז שווער צו טון מצוות, ווייסט ער אבער אז דער אייבערשטער וויל געבט אסאך מצוות, פארוואס? לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, רצה, דער אייבערשטער וויל דיך טון נאר גוטס, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, דער אייבערשטער וויל מזכה זיין די אידן, געבט ער זיי נאך א opportunity, נאך opportunity, נאך opportunity, גייסט anyways עסן א sandwich היינט, מאך א ברכה, דו גייסט anyways טון די אלע זאכן, טו עס אין א מצוה'דיגע וועג, אזוי איז מען מזכה, מיט יעדעס מאל מ'מאכט א ברכה, מיט יעדעס מאל מען walk ט אין די ד' אמות, מיט ציצית, און יעדעס מאל מען טוט די אלע זאכן, באקומט מען נאך מצוות, די אייבערשטער איז מזכה אז מען זאל האבן אסאך sustenance, רועה, א פאסטוכער, מאכט זיכער אז די אלע די גראז אלעס זאל זיין וואס ס'איז גוט פאר די נשמה פון די מענטש, ממילא א גוטע פאסטוכער, א קלוגע פאסטוכער, ער האט נישט מורא מקבל צו זיין, ער איז גרייט צו מקבל מלכות שמים, because ער ווייסט אז דאס איז אלעס גוט פאר אים. אדער נאך א זאך איז, נאך א פשט איז, הוא מוכן לקבל עול מלכות שמים, ער ווייסט וואס ס'מיינט צו זיין מלכות, צו זיין, וויאזוי צו זיין א leader, א קעניג, ווייל ער ווייסט וויאזוי די פאסטוכער פירט עס, אזוי וועט ער אויך וויסן וויאזוי צו קענען פירן זיין די עדה אידן דא. ואם הרועה שוטה, אמאל איז דא א פאסטוכער וואס איז א שוטה, עליו נקרא תקפה לכסיל ממני, תקפה לכסיל ממני. אמר רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, ווייסט וועלכע מין פאסטוכער משה געווען? משה חכם היה, משה איז געווען א קלוגער, בקי לנהוג את צאנו, ער האט געוואוסט פונקטליך וויאזוי צו פירן זיין שעף, וועגן דעם האט מען משה גערופן משה רעיא מהימנא, ער איז געווען א פאסטוכער וואס ער איז געווען פאסטוכער, ער האט געפאשעט זיין שווער'ס ציגעלעך, ער האט געוואוסט וויאזוי צו טון, און דער אייבערשטער, עס שטייט פון מדרש זאגט אז ער איז נאכגעלאפן איין שעפעלע וואס איז געווען פארבלאנדזשעט, איז אים נאכגעגאנגען און געפרובירט אים צו העלפן, און דאס מיינט א leader, א leader איז, ער פירט זיין עדה, און ווען ער זעט איינער בלאנדזשעט, ווען ער זעט איינער פאלט, ווען ער זעט איינער, עט ער זיך אלע אוועק לויפן און ער גיין לויפן שנעל, מאכן זיכער אז יעדער איינער באקומט וואס ער דארף צו האבן דארטן. און דער אייבערשטער האט דאס געזען, וואס? אזוי ווי דער רב אין האווערסטראו, זיי האבן נאכגעלאפן אראפ אונטן צו אנכאפן און ארויסשלעפן יענעם, און אזוי האט משה רבינו, און דער אייבערשטער האט געזען אז משה רבינו טוט די פאסטוכישע זאכן אזוי ווי עס דארף צו זיין, זאגט דא, ער איז א leader, ער דארף זיין דער מנהיג ישראל. בוא וראה, געב א קוק און זע, מדוד. ביי דוד שטייט אויך, שנאמר שטייט דארטן אז דער נביא קומט צו צו ישי און זאגט אים, איינער פון דיינע זין גייט זיין דער קעניג, דער מלך ישראל. זאגט ער, אה, איך האב זינען, טשאטשקעס, איינס נאכן צווייטן. הייבט אן אויסצורעכענען, איך האב איין בחור, זאגט ער, ער איז א גאון, ער איז א unbelievable צדיק, א ירא שמים, זאגט אים דער נביא, יא, זייער שיין, איך וועל זאגן פאר די שדכן, אבער נישט אים מיין איך, האסט נאך? זאגט ער, יא, איך האב נאך א זון וואס ער איז ממש א, ער קען ישר והפך די גאנצע, כ'הער, זייער פיין, אבער האסט נאך? ביז ווילאנג די ישי גייט זיך רופן, כ'האב איין זון, דעיוויד הייסט ער. וואס? יא, א working boy. איז א רועה, ער איז א פאסטוכער אין די שעפעלעך. און ער געמיינט צו זאגן אז א אז א אז א בזיון, א downgrade. ער איז א פאסטוכער אין די שעפ. ער זאגט, פאסטוכער? ער ווייסט וויאזוי צו טון, ער ווייסט וויאזוי צו deal ן מיט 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 אנדערע. והנה רועה בצאן, זעט מען האט ער עס אנגענומען פונקט פארקערט. ער געמיינט אז צו זאגן אז ער איז א, ער האט נישט שפילט גיטאר, האט נישט, כ'ווייס נישט וואס מיט אים איז. האט ער אים געזאגט, ניין ניין ער איז עס, דער עזות, ער גייט זיין מלך ישראל נישט נאר פאר יעצט נאר חי וקיים פאר אייביג. ללמדך זיך צו לערנען שדוד חכם גדול היה, דוד איז געווען א גרויסער חכם, והיה רועה צאנו כדין וכשירו, ער האט געוואוסט וויאזוי צו פאשענען, ער האט געפאשענט די שעף וויאזוי עס דארף צו זיין, לפיכך עשאוהו הקדוש ברוך הוא, האט אים די אייבערשטער געמאכט מלך על כל ישראל, ער איז געווען דער מלך על כל ישראל. so פארוואס שטייט דא רועה צאן ולמה צאן ולא בקר? פארוואס נישט קיין רינדער? אמר רבי יהודה, ישראל נקראים צאן, אידן ווערן אנגערופן שעף, שנאמר וואס שטייט ואתם צאני צאן מרעיתי אדם אתם, וכתיב וואס שטייט כצאן קדשים, מע, כצאן ירושלים, אלעמאל רופן אונז אן שעפעלעך, יא? וויאזוי גייט די מעשה? טאטי, אמת? אמת? אוי, ווי מיין זון, ער וואלט געקענט די joke. וויאזוי גייט עס? אמת אלע זענען בהמות? יא שעפעלע. יא ווי גייט די ערשטע חלק? די יא שעפעלע געדענק איך. יא שעפעלע. so א קינד רופט מען אן שעפעלע. וויאזוי? די טויגליכע ווער ס'וויסן דאס זאל אראפשרייבן דא אונטן אין די קאמענטארן וואס די joke איז. יא שעפעלע. so דארטן איז so די אידן ווערן אנגערופן שעפעלעך. פארוואס דווקא שעפעלע און נישט קיין בקר? טאקע, מה הצאן כשיקריבו למזבח בשבילם זוכה לחיי עולם הבא, ווען מ'וועט מקריב זיין א מזבח, די צאן וועט מען מקריב זיין א מזבח, כך המנהיג ישראל כדין כשירה בשבילם זוכה לחיי עולם הבא. און ועוד, הרואה את הצאן כשהצאן יולדות, וואס איז די חילוק צווישן צאן און בקר? א צאן, ווען א צאנעלע ווערט באשאפן, ווערט געבוירן, אין די beginning קען זי נאכנישט walk ן, זי קען נאך אויפשטעלן, so וואס איז די פאסטוכער? וויל נישט אויפהאלטן די גאנצע עולם, הייבט די פאסטוכער אויף די baby שעפעלעך, walk ט עס און מאכט זיכער אז ס'פיטערט אים און אלעס, נעמט care פון עס. א בקר ווערט געבוירן גלייך, בקר נעמט זיך walk ן גלייך, ער איז שוין ער איז שוין אין די, העלא גוט מארגן, ווי מיין עסן? ער איז שוין ער איז שוין אינדרויסן. א צאן איז וואס גייט דא פאר? ווער? שעפעלע, יא, long life, ביז די שוחט, העלא. מען דארף זיך מוטשענען ביזן שחיטה, און דאס איז עס, so די רועה ווייסט וויאזוי care צו נעמען, וכשהצאן יולדות ווען די צאן האבן געבוירן הרועה נוטל אותם הייבט זיי אויף, תלוים די קליינע שעפעלעך בחיקו אין זיין שויס, כדי שלא יכלו אז זאלן נישט מיד ווערן ויגעו און אויסגעמוטשעט ווערן, ומוליכם אחרי אמותם זיי פירט זיי נאך זייער מאמע, ומרחם עליהם און האט רחמנות אויף זיי, כך המנהיג לישראל, אזוי אויך אז א אמת'ע מנהיג דארף דאס קענען טון, א מנהיג, א רבי, א רב, א ראש ישיבה, די אלע זאכן דארפן זיך אפגעבן און נעמען care, און נישט זאגן, דער בחור האט א פראבלעם פאר מיך, דער בחור איז א פראבלעם, ער מוז עפעס פליען פון דא, ניין, פונקט פארקערט, אז עס איז א פראבלעם, הייב אים אויף און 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 פיר אים, און נעם אים, אז ער קען נישט אליינס, obviously דארפסטו אים, דארפסט, וועגן דעם ביסטו דא, דו דארפסט זיי פירן, א רבי ווען ער זעט איינער פון די קהילה וואס דארף האבן help, דיין עבודה איז יעצט אים, אלע וואס קענען גיין אויף די פיס, קענען זיי גיין אויף די פיס, איינער וואס קען נישט, מוז זיך קענען אראפבייגן און אים אויפהייבן, צריך להנהילם ברחמים, דארף מען אים פירן מיט רחמים, ולא באכזריות, ס'איז דא מענטשן, ס'איז דא ליידער מענטשן וואס זיי רופן זיך מנהיגים, מנהיגים, און זיי זאלן עפעס דאס, זאלן זיי אויסטיילן צרות אויף יענעם, און זאלן טון מיט אכזריות זאכן, פארוואס איז, ווייל ווייל יענער איז נישט געגאנגען אינגאנצן וויאזוי דו דאס, פונקט פארקערט, פיר אים אויף א גוטן וועג, פיר אים און העלף אים ארויס, וועט ער דיך וועלן גיין מיט דיין וועג אויך. וכן אמר משה, כי תאמר אלי שאהו בחיקך, אזוי אויך האט דארטן משה געזאגט אז איך וועל פירן אויף אין דיין שויס, מה הרואה את הצאן כשהוא רועה טוב, וואס אה, so ווען ער איז א גוטער פאסטעכער וואס טוט ער? ווען ער זעט אז עס קומען א באנדע וועלף אדער עס קומען danger אן דא, מציל את הצאן, ראטעוועט ער זיי, מן הזאבים פון די וועלף, מן האריות פון די לייבן, כך המנהיג לישראל, די זעלבע זאך איז דא מנהיג ישראל, ס'איז דא צוויי מיני מנהיג ישראל, ס'איז דא מנהיגים ישראל וואס זאלן אנטלויפן, זאלן זיך באהאלטן אונטער א וואנט און לאזן יעדן איינעם אומגיין, און ס'איז דא וואס זאלן שטעלן זיך אין front פון אלעם און ראטעווען און און זיין busy אז ענדערש זאלן זיי זיין אין danger און די עיקר אז זיינע מענטשן זאלן געראטעוועט ווערן. און כך המנהיג לישראל אם הוא טוב וואס גיט מצילן מן האומות, ראטעוועט ער זיי ארויס פון די שלעכטע גוים, פון די פעלקער, און מתפלל און בדין של מטה, און אז ווען טאמער דארפן זיי פרנסה אדער די זאכן זיי ארויסהעלפן אויף די וועלט, און בדין של מעלה, טאמער זענען זיי זיי דארפן תשובה טון, זיי דארפן זיי העלפן זיי תשובה צו טון, און ער זאל מתפלל זיין פאר זיי, און ער בעט אין הימל מען זאל מתפלל זיין פאר זיי, און ער זיין א עכטע leader, און מדריכן לחיי העולם הבא, און זיין זיין ultimate goal איז צו פירן זיין קהילה אז זיי זאלן אנקומען אויף יענע וועלט, זאלן זיי זיין שטאלץ צו קענען זאגן אז זיי זענען געווען דעם רבינ'ס מענטשן, דער רבי צו ארויסשלעפן פון גיהנום, דער רבי צו פירן אין גן עדן אריין, און צו אונז ווייזן אז I take care of my people, I take care of my people, איך וועל זיך לייגן אין די לענג און די ברייט אים א טובה טון. כך משה רועה נאמן היה, אזוי אויך איז משה געווען א אמת'ע געטרייע פאסטוכער, וראה הקדוש ברוך הוא שכדאי לרעות את ישראל, און דער אייבערשטער האט געזען אז אזא איינעם איז כדאי ער זאל זיין א פאסטוכער פאר די אידישע קינדער באותו הדין ממש שהיה רועה את הצאן, מיט די אזוי ווי ער געזען וויאזוי וויאזוי ער האט געדילט מיט די שעפעלעך לכזבים צו די צו די צו די sheep כפי הראוי להם אזוי ווי עס דארף צו זיין, פאר נקבות כפי הראוי להם האט ער געטוען ביידע. און לפיכך כתיב, אין דעם שטייט משה היה רועה את צאן יתרו חתנו, זיין שווער'ס שעפעלעך ולא שלו, ס'איז אפילו נישט געווען זיינס, ער האט געזען וויאזוי ער דילט מיט יענעמ'ס שעפעלעך, דארטן האט ער געזען די quality פון דעם איז, און ער האט געזען אויך אז ער גייט נישט לייגן זיינע אייגענע געברויכן און זאגן, איך נעם נישט אויף קיין פרויען, איך איך נעם נישט אויף קיין, נאר ס'איז דא, okay, איך זאג נישט קעגן, ס'איז דא צדיקים וואס זיי וואס זיי האבן זייערע ענינים מיט דעם אז זיי אז זיי נעמען נישט קיין פרויען פערזענליך, אבער זיי מאכן זיכער אז די פרויען ווערן care גענומען פון פון אנדערע leaders, צו פון די רעבעצן, צו פון די צו פון די פון די די דיינים, די רבנים, די אלע וואס זענען זענען געשטעלט אויף דעם. אבער ס'איז דא מענטשן, ס'איז דא רבנים, מנהיגי מנהיג ישראל'ס, וואס נעמט נישט נעמט נישט קיין פרויען. ער איז זייער הייליג, ער קען נישט אננעמען קיין פרויען, און מיט דעם וואס געשענט איז אז די פרויען פאלן אוועק, זיי האבן נישט וועם צו רעדן, זיי קענען נישט גיין זיך אויסוויינען און אויסרעדן אדער פרעגן קשיות, איך רעד דאך אויך, נאר פארשטייט זיך איינער וואס האט נישט, ס'איז דא, און again, איך זאג נישט א blank statement, ווייל ס'איז דא מנהיגי ישראל וואס זיי טאקע נעמען נישט, זיי נעמען נישט אויף קיין פרויען אפיציעל, אבער זיי נעמען זיך, זיי געבן זיך אפ מיט שלוחים און מיט שליחות'נס, but איינער וואס וואס מאכט אוועק אז די פרויען זענען second class, נו אראפ די ווייבער אראפ פון די וואנט, לייגט זיך ני פרויען זאלן זיין שטיל, מ'האקט, וואס ביסטו ביסט ביסט משוגע געווארן? וואס איז די פרוי ווייניגער ווי דיך? די פרוי איז אין א way מער ווי דיך. א פרוי זאגט וועגן דעם שטייט אז פרויען האבן נישט אלע מצוות, ווייל וואס געשעט דיין מצוות ארבעט אויס א נשמה זאל אנקומען צו א הויכע level, פרויען קומען שוין אראפ אויף די וועלט אויסגעארבעט אז זיי זענען שוין אויף יענע level, אונז מוטשען מיר זיך אונזער גאנצע לעבן אנצוקומען צו א פרויענישע level, זיי זענען שוין דארטן, אונז שרייען אויף זיי, וואס פארשטייען ווייבער, נו, שי, נשים דעתן קלה, פאפ, גייטס אראפ, אראפ די מחיצה, ארויס, שייגעץ, רעדט, די פרויען ווערן געבעטן, טשש. כ'בין אמאל געווען ביי א פלאץ און די פרויען זענען געשטאנען ביי די מחיצה און איינער געקומען מיט seltzer און געגאסן אויף זיי, זיי זאלן זיך אוועקרוקן. אנטשולדיגטס מיר, דו האסט א פראבלעם, גיס seltzer אריין אין דיינע אויגן און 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 גיי אוועק פון דארטן. וואס שרי וואס וואס גיסטו? וואס וואס איז די געשפריצעכטס? א עכטע מנהיג דארף קענען דיעלן equally מיט מענער און מיט פרויען, אזוי שטייט אין זוהר, נישט מיינע ווערטער, כפי הראוי להם והנקבות כפי הראוי להן, יעדן איינעם וויאזוי ס'איז גוט פאר זיי און וויאזוי ס'פאסט פאר זיי, און ולפיכך כתיב ומשה היה רועה את צאן יתרו חתנו ולא שלו, פארוואס זאגט ער ווי קומט אריין די זיין שווער'ס וואס גייט מיך אן וועמענס פאסט איך, ווייל איך זעה וויאזוי ער דילט מיט יענעמ'ס צו יענעמ'ס קינדער, יענעמ'ס שעפעלעך, ווייס איך אז ער אמת א רועה. נישט אז איינער זאגט, מיינע קינדער זאלן קומען דא, דער יענער איז א פייגער צעפעט עס געהערט א מעשה. ער איז נישט קיין רועה, ער איז נישט קיין מנהיג. שוין, okay, זעמיר גענוג געגאנגען א ווילדע האנט. דו זעסט טאקע ביי משה רבינו ווען ס'קומט בנות צלפחד, האט ער נישט געשריגן, ני! מ'בעט די בנות צלפחד זאלן זיין מתחצף! זיי האבן געקומען, זיי האבן געפרעגט משה, משה האט געזאגט, גיי פרעגן דעם אייבערשטער. ער האט נישט געזאגט, ני! וואס ווילן זיי? איך הער נישט. זיי ווילן א וואס? זיי ווילן א חלק. יא. נישט געווען דאס. בנות צלפחד, איך רעד מארגן צו די אייבערשטער וועגן דעם, די Mrs. צלפחד, מילכא, נועה, ווי הייסט די ערשטע נאמען? מילכא, נועה און חגלו, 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 no problem. מען איז געגאנגען, די נשים, די Mrs. צלפחד, די צלפחד נשים, זיי האבן געוואלט, וואס? הא? נו? יא. געווען קיין בנות צלפחד, זיי ווילן געהעריג די, שוין. זאגט די הייליגע, דא גייט קומען פעטש. אדרבה, טאמער ווילסט מיר זאגן די זוהר איז געווען wrong, איז נישט קיין פראבלעם, איך טענה זיך נישט, איך זאג דאך נאר, איך לערן דאך נאר פארהער. okay, זאגט די הייליגע רמב ם הלכות תשובה פרק ג', מען גייט continue ען ווייטער דא. סעיף א', הפורש מדרכי ציבור, איינער וואס איז פורש מדרכי ציבור, ס'טייטש דרכי ציבור איז אז די עולם, די ציבור, יעדער קען די מעשה פון די ציבור, יא? א איד איז אנגעקומען דארטן אין מיטן א שווערע נאך א לאנגע וועג, קומט אריין דארטן צו עפעס אזא ליטווישע שול און ער זעט ס'איז דא coffee דארטן, שוין. פרעגט ער, איך קען מאכן א coffee דא? I don't know, לכאורה it's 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 א ציבור, איי קענט ריעלי, איי קענט טעל יו yes or no, it's ציבור, you have to ask די ציבור. איך קען נישט האבן דא, again, איי קענט, it's די ציבור. ער קומט, ער קומט אפאר blocks, ער איז פארגאנגען די אפעטיט, ער לאכט דארט אין די coffee דארטן, ער גייט צו די נעקסטע גאס, דא עפעס א חסידישע שטיבל דארטן, קומט אריין, מ'דאווענט נאך שחרית, ס'איז 2 נאכמיטאג, ער גייט אריין, ער זעט coffee דארטן אויפן floor, שמירט, ער זאגט, איך קען מאכן א קאווע דא? ס'איז דא מילך דא, ס'איז דא מילך דא, איך קען מאכן א קאווע מילך, יא? יא, ס'איז ציבור'ס, די ציבור. so, א פורש מדרכי ציבור, איינער גייט אוועק פון די דרכי ציבור, אף פי שלא עבר עבירות, ער האט נישט עובר געווען קיין עבירות, אלא נבדל, ס'פאסט אים נישט צו זיין מיטן ציבור, אלא נבדל מעדת ישראל, ער איז נישט איינער פון די, I'm not פון that community. איך, עפעס פאסט אים נישט, ער טיילט זיך אפ פון עדת ישראל, ואינו עושה מצוות בכללם, ער טוט נישט מצוות צוזאמען מיט זיי, ולא נכנס בצרתן, ער גייט נישט אריין אין זייערע צרות ווען ס'איז דא א גזירה קעגן די אידן, ולא מתענה בתעניתן, ער פאסט נישט מיט מיט זייערע תעניתים, אלא הולך בדרכו, ער גייט זיך אויף זיין אייגן וועג, כאחד מהגוים, כאילו איינער פון די גוים, ער איז א מאדערנער. כאילו אינו מהן, ער כאילו ער איז נישט איינער פון זיי, דו ביסט דאך פונקט אזא איד ווי יענער. נו וואס דען? דו מיינסט אז וויבאלד דו פירסט זיך אויף אנדערש, זאגט מען דו ביסט פונקט די זעלבע זאך. אבער טאמער דו מיינסט טאקע דו ביסט נישט, ביסטו טאקע נישט. נו אין לו חלק מעולם הבא. מיינסט זאגן if you delete yourself, מיינסט זאגן דו ווילסט טאקע נישט? okay, אראפנעמען א נאמען. וויאזוי הייסט דער? סטיוו? סטיוו, okay. העושה עבירות ביד רמה, אזוי זאגט דער רמב ם דא. איינער טוט עבירות ביד רמה, וואס הייסט מיינסט זאגן ביד רמה? ער מיינט צו זאגן מיט א proud, א פרעכקייט, פרעכקייט, מיט א גרויסקייט, מיט א בארימטקייט, מיט א ענדגילטיגקייט. כיהויקים, אזוי ווי יהויקים וואס האט געטון עבירות אין די public, בין שעשה קלות, סיי גרינגע עבירות בין שעשה חמורות, אין לו חלק בעולם הבא. וזה הנקרא מגלה פנים בתורה, א מענטש וואס ווערט אנגערופן ער דעקט אויף זיין העזה קעגן די תורה מפני שהעז מצחו, ער האט ארויסגעשטעלט זיין שטערן וגילה פניו האט ער אויפגעעפנט זיין פנים ולא בוש ער שעמט זיך אפילו נישט מדברי תורה פון די ער שעמט זיך נישט פון די רייד פון די תורה. סעיף ג' שניים הם המוסרים, צוויי מינים זענען דא ווערן גערעכנט פאר מוסרים, המוסר חברו ביד גוים להרגו ולהכותו, איינער געבט איבער צו ער פאר'מסר'ט די גוים צו א גוי, זיין חבר, אז מען זאל אים הרג'נען אדער שלאגן, והמוסר ממון חברו ביד גוים, ער געבט איבער זיין חבר'ס געלט פאר די, ער פאר'מסר'ט זיין חבר אז די גוי וועט אים שאדן מאכן געלט, או ביד אנס כשהוא כגוי, אדער צו א רויבער, אפילו דער רויבער איז א איד, פון דעסטוועגן איז אזוי ווי ער וואלט געווען א גוי, ושניהם אין להם חלק לעולם הבא, די ביידע מיני מוסרים האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא. מוסר, חרדים, פרק ס"ו אות ק' ק"ג. העולם הזה ים סוער די וועלט איז א א ווי הייסט נאר א שטורעמדיגע ים, ווייל די יצר הרע איז א גאנצן צייט busy אונטערצוברענגען waves פון תאוות מיט מיט אנדערע משוגענע זאכן, און א מענטש מוז א גאנצע צייט זיין focused, און ער דארף טראכטן, צריך לדמות האדם בדעתו, imagine yourself, כאילו הוא שט בים, וויאזוי ער שווימט אין ים, ולכן ירים ראשו למעלה ליוצרו, ער זאל א גאנצע צייט ארויסשטעקן זיין פנים אינדרויסן, keep breathing, relax, און געדענק איין זאך, דער אייבערשטער איז דא, און דו breathe ויזהר פן יכנסו בפיו המים הזדונים, איין זאך מאך זיכער, לאז נישט אריין די וואסער אין דיין מויל, די אלע מים הזדונים מיינט צו זאגן דא די אלע שלעכטע וואסערן, וישמר און זאלסט זיך אפהיטן מן הגלים הבאים לטורדו, די אלע waves וואס קומען אים אויסמוטשענען, don't even, don't even try to fight, נאר וואס דען? וואס טוט מען ווען waves קומען? ignore עס, גיי אונטער און גיי צוריק, remember, די ear, די mouth צו די air, נישט צו די וואסער. ואם לאו, אויב טוט ער נישט דאס, און ער זאגט, נא, איך האב נישט קיין פראבלעם, איך האב נישט קיין ברירה, די waves קומען מיר אריין אין קאפ אריין. וואס געשענט אז איינעם, אז איינער ווערט אנגערופן suicide? וואס הייסט די ווערקט זיין אבער, דו watch וויפיל דו קענסט, טאמער נישט, דמו בראשו. בן אדם, סוכת שלום פרוס על ראשך, א סוכה פון peace, זאלסטו spread ן איבער דיין קאפ, וביתך אין דיין הויז, בכל עוז ותוקף, מיט אלע מיני שטארקייט זאלסטו מאכן זיכער אז ס'זאל אייביג זיין מיט שלום און מיט peace, מיט דרכי שלום, והלכת בדרכיו זאלסט גיין אין דיינע וועגן, דכתיב שטייט עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. זאגט ער אזוי, וואס שטייט עושה שלום? פארוואס שטייט נישט עשה שלום? פירשו בזוהר מדכתיב עושה ולא עשה, שתמיד עושה. אייבערשטער, דער אייבערשטער מאכט אייביג שטענדיג שלום, וכן גם אתה תמיד תעשה שלום, דארפסטו אויך גיין די זעלבע וועגן און אייביג זען ווי צו קענען מאכן peace, וועלכע מין peace? דמות הלשון חרב חדה לאנשי מלחמה, די צונג פון די מענטש איז געגליכן צו א שארפע שווערד וואס די מענטשן האלטן אין א מלחמה, הצדיקים נלחמים בה נגד יצרם הרע וחייליו, צדיקים האלטן מלחמה מיט די צונג קעגן די יצר הרע מיט זיין מיליטער, מיט זייערע תפילות און תורה לערנען, צעברעכן זיי די יצר הרע. הרשעים נגד יצרם הטוב וחייליו, די רשעים האלטן מלחמה מיט זייער צונג קעגן די יצר טוב מיט זיין מיליטער. כתיב שטייט את האף משנאתי ותורתך אהבתי, די וואס טראכטן שלעכטע זאכן האב איך פיינט און נאר דיין תורה האב איך ליב, כתיב אשרי תמימי דרך ההולכים בתורת השם, וואויל איז צו די מענטשן וואס גייען מיט גאנצקייט אין זייער וועג וואס זיי גייען מיט די תורה פון די אייבערשטן, און כתיב שטייט השלך השלך על השם יהבך, ווארף ארויף אויפן אייבערשטן דיין לאסט און ער וועט דיך שוין שפייזן. הכוונה, כי כמה זמן אדם מאבד בידיו לריק, אזויפיל צייט גייט מענטשן פארלירן אויף שטויות, אויף שטותים, וחשבו על עניני עולם ופרנסתו, ער איז busy נאר וויאזוי קען איך מאכן נאך אפאר דאלער, וויאזוי קען איך דאס, אבער טאמער גיי איך יענעם און יענעם, און מי הוא א tick tock tick tock די צייט גייט אריבער, און מען שמעקט מער ערד, און וואס האסטו אויפגעטון יעצט? איך האב געטראכט פון א ביזנעס איינמאל ווען איך בין געווען יונגער, נאכדעם האב איך געטראכט איך האב געפעלט, און נאכדעם האב איך געטראכט, און וואס מיט וואס, און מיט וואס וועסטו קומען אויף יענע וועלט? וסוף אדם להבל דמם, כלומר מהרהר מחשב מבטל זמנו, ער טראכט און ער חשבונ'ט און ער טראכט און ער מבטל, ואינו משגיח כי ימיו כצל עובר, ימיו כצל עובר, ווי א shadow וואס פעסט, נאך פאר איידער וואס איידער ווי, זעסטו שוין די בוים איז דא, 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 און דא, הער נישט, וויאזוי? לעילוי נשמת, בום ס'האט זיך געענדיגט, ואינו משגיח, ובעוד שהוא מחשב ומהרהר יעשה חבילה של תורה ומצוות לעולם הבא. ואתי מכללא רב שלום, וועט ארויסקומען פיל שלום, היא יסוד המעלה, דאס איז די מידה פון יסוד וואס דערהייבט אלע ניצוצות וואס זענען אריינגעפאלן אין די קליפות, יקוץ מתרדמתו, אזוי זאל א מענטש זיך אויפוועקן פון זיין שלאף, לתקן אשר עוות, צו פאררעכטן וואס ער האט פארקרומט, וליסוד ארץ און פארפעסטיגן די מידה פון יסוד, דורך די מידה פון שלום, און דורך תורה און מצוות, וואס דאס איז די יסוד, די אונטערהאלטונג פון די ערד. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.